Rem Shanao Longna pulpit hi masāmira. Ajawui matuime hi Miss Worchipem Marza, HR, Human Resource Executive at eTutor World. Awui tuipongna Yur Semkakāli Vareli Katheiya Shanao, Godly Women in Nation Building. Kala ma'am na awui tuipong matuikhui kahaiwui thili special number hi Kalhang Baptist Women Society wui eina nganāngarumsa. Ara ithumna khokharummi haophok khavai opening hymn, theme song, yarui saikorana nganingkha sāsa, choir na thānmiranu. Khanganing hi eina kuimashun sangda Vareli kashikha seihā sāsa. NTNB Luiramli khaleiya ava ngarābingna khonchingching khaleiya conference zimiksho, ringkaphā eina samphang khangasaka reikhamataiya kasā Akhava Varivarali ningkashila masotla midalei. Proho nawui lukhamashan leikashi mangā eina Friday zimiksho eina haophoklaga aja Sunday khanaowa kazip rāshung chaoda apam hili kazip ngarumda khaleiya nawui yaonaobing kala ram hiwui khararnao san saikorali okathuiwui kalāshatwui eina makānmihailaga arui atam hitharan hilila nawui kathara horumshim hili ithum saikorali ngashungnir eina kazip khangasakwui vang nali ningshi. Kasā Akhava Proho Varivara, ngazanlāk kahaiya ava ithumbingna apong kachungkha eina nali masotmihaira. Masotmi kahai saikora hi okathuiwui lumkhalao, okathuiwui yangkhangai mang mangasā ngasakmialu. Kha nawui kazing wungram tekmatei khavaila ngasā ngasakmilu kaji hi ithum saikorana nali seihā kasāna. Ara aruiwui service program saikora hi mahaophokranglakha nawui pāngli horsangmidalei. Service hili sharuk khuimikida khaleiya nawui yaonao saikorali Prohona somilu. Kala matailāk eina nawui paokaphā khuirāmikida khaleiya nawui rao shanaowui tungli nana rāngasomida, ana ngarānkahaiya tuipong chi mathingrik eina yaonao ithum saikorali tammishap khavai Prohona somilu. Nganākhuikida khaleiya yaonao ithum saikorali nganākhui theilāk eina nganākhuilaga, mangāli manglārinwui shongfala peikār akhamangla mataikasanga atamla khangasā ngasakmilu kaji hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Saikora hi naming reimeikapranu. Amen. Program li khangachei teomeikha leida leiya. Arui atam hi special number Kalhang Baptist Youth Society wui eina nganāngarumsa. Nashili atam mida lei. Special number hi Masot Khonli mida lei, nashili atam mida lei, Masot Khon. Yaruili kashika honmamanda leilaga Masot Khon nashina atam hi kakhuimilu kaji hi request sāda lei. Hello, check. Check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Matakhak lukhang mashan, ina khi sāhaoda hiyākha leishimihao. Kaikazam kahai wuklung hili, nana raimida mirin kathar miluiya. masot khonli ningkashi kachungkha mida leiya. Varena nathumli mataimeida somiranu kaji hi ithumwui seihāna. Arui atam hi choir li mida lei, Ngahui Baptist Women Society. Ngahui Baptist Women Society Choir li ningkashi kachungkha mida lei. Ara arui atam hi Shimrai laa kala Layok laa Chingai Baptist Church li atam mida lei. Shimrai laa and Layok laa. ithum saikorali miluishitda leiya. Arui ngazin ithumwui program zatda mamānlaga ithumwui lungli machithākapai chithei phalungki chili leihaoda nathumli chitheimida leiya. Handicraft competition wui ithumwui lungli masākapai technical problem leihaoda ishiwui result pa hi annual assembly li ishi executive bingna mathālāk eina phāmnālaga chili mathālāk eina minaoki kaji hi chiwui khare clarification chi mida lei. Chieina ishi PWS unit wui eina kharābingna mashimilu kaji chi ponghaida lei. Arui ngazin ithumwui Philan Khangdame, valedictory chief guest Miss Luishomla Rukui, former women president NTNBA. Ana ithumwui Philan khangkā kahai chi khangtāra, khangtāmira. Chieina ithumna arui ngazin ali khayāshi, kala ningshi, nana NTNBA luiramli former president sāmihai kasā, kala na kathā ithumwui lungli khararnao leikasā vang ithum mahaina ko kajiwui ringkaphā, kala chiwui samphang khangarok, kala chiwui leikashiwui pangran chi ishiwui eina sāmingaiya, ishiwui chief guest na mangā shong shokta ishiwui executive bingna leikashi pangran chi khangarānmiranu. Ningshire, a hina Hungpung Baptist Church wui einana, ali yurāda khalei awui ara Khavangso Rukui, anala hivak mangāvak kakāmiranu kala ishiwui leikashi pangran chi kharākhuimiranu kathakwui alungli. Arui ngazinwui speaker ithumli Varivarāwui chānpao khamathā kharāmiki kaji ithumwui leikashi Miss Orchipem Marza, ana ithumli arui ngazinwui manglāwui kashakzā chi ana ithumli khuirāmira. A hi Bangalore li kapam mina. Ithumna ithumwui program leihaowa da kachihān chili, all the way from Bangalore, ana awui atam kala yang saikora chikatlaga hili ungkhamiwui vang ithumna leishi kala khayāshi kajiwui azak sāda mida lei. Kakhaneli, arui ngazinwui greetings li ithumwui leikashiya Miss Yulthingla Shang, former Women Secretary NTNBA, ana ithumli samkaphangwui tui khuirāmira. Miss nala apam hili shoklaga pangran chi rākhuimiranu. Ithumwui ajawui third conference mayonki kaji hili financial wui matter tarākhala leihaoda ishina finance committee da ithum hosangkhuilaga athumli ngarumlaga ot kasāwui ringkaphāla kala chiwui ot success kasāla tarākha leipapamma. Chieina ishi finance committee, ishiwui Miss Ruth, convener na thānda katonga shokmilu laga atam makazang ngarumli ithumwui pangran chila miki kaji hi hāngngaiya. Finance convener Miss Ruth Shimrah, co-convener BK Ningamjohn, accountant Madam Mayopi Kasamoshi, treasurer Eli Drising, joint secretary Mrs. Helena A. Suirang, Secretary Anish Awungshi, Executive Member Mrs. Wanpui Horam hi vak shokmiranu kala kathākwui lungli, ashili presentation chi pāngran sāmifai kaji chi ngakaoda lei. Ot zangrumlaga ngpak haora chieina mangpakngaimada, arui ishi kashan sakchangda ngavaimida lei. Cameraman na ishili akha group photo akha khuimihaoranu cho. Honda ishi executive, BWF executive bingna mazangluila, nganingmihaolu. Laga, ishili finance pāshina mi khangai frame ga khikhala matheimana, ashinala thākhameiya lungli kashokmihaoranu kaji hila kangkaongaida lei. Ishi Women Secretary na thānda, ishi katongli ishi finance pāshinala gift akha mingaida khaleina. Ishi finance pāshinla ningshinaira, ishi vang ashinla tarākha ngalang zārmira, kala ishiwui ot mungshung, mavākashung kathei apong tarākhali ashina marun khuimilāk haira, chiwui vang ningshinaira kho kaji hi ishi NTNBA, BWF saikorawui machun eina wuklungwui ringkaphā ningshila phongshokda lei kaji hi hāngngaida lei. Kaphangāli, Host Church wui Baptist Women Society wui chairperson na ithumwui mangāli kharāmiranu, ashi Baptist Women Society wui executive bing kala member bing katongawui kachom khami kala support kasāwui vang eina, aja hithāda meeting hi rungkashapna kaji hila hāngngailāk haowa. Chieina nashi BWS katongawui machun eina chairperson na apam hi vākrāmida pāngran kharā khuimiranu. Thākhameiwui alungli. Kakhaneli, Marem Khullen Baptist Youth Society wui chairperson nala apam hi vākharāmiranu. Kala ishiwui leikashi pāngran chi khuimiranu kaji hāngngai. Ithumwui vang mapi mapamla ithumwui program hi ungshung khavai kala ithumli thānmi khavai da ithumwui mangā chomli leida khaleiya ka functionaries bing, compere sāmi kahai kala secretary, recording secretary sāmi kahaiya ithumwui leikashiya comperes bing, nathum katonga, functionaries bing katonga apam hili kashokmilu, laga thākhamei lungli ithumwui leikashiya azak pāngran hila sāmihaoki kaji hi hāngngai. Ada katongana shokmihaolu yo. Cameraman na athumli mathālāk kahai photo shot akha khuimihaolu jila pongai. President na zangmiakha phāra sāva. Ningshinaire, kaphangāli, rinreida ishiwui choreography competition wui third prize donate sākhamiya, anala apam hivak shoklaga leikashi pāngran chi shokhuimiranu, rinrei. Chiwui thili, mathangli ithumwui program li atam kachida lumsakmichingda khalei masot khon, nashinala apam hivak kāmilu, laga ithumwui leikashi pāngran chi kākhuimilu kaji hila. Sāpaiakha nashi katonga thāda kālu. Nashili kālu kaji hi, nashili photo akha khuingarumsei, chiwui eina kālu kaji ko. Cameraman china, sir, ready sāmilu. Masot khonli ningshinaire, khanaowa events li ithum phākhamei atamlila samphangluinaosei kaji hi hāngngaine, kala khanaowa sāda ithumwui lungli aja sound system mathālāk eina ithumli sāmichingda leiye, arui eina tangda Ojā Remember Kapai, nala sāpaiakha apam hili thakmeida kharāmilu kaji hi pongai lishitda leiye. Ana ithumwui vang ngalang tharā thanglila langmeikharda ana chikatmi kahaine, kala ishina hi khami hi eina anala mashimiranu, kala ana ringphālāk eina ithumli otram ngathami kahai saikora chiwui vang ningshi kajiwui azak chitheingaiye. Arui saikorana pāng panglāk eina aksa Ojā vang pāngkhaisa. Khanaowali, Mister Yumi Horam, hinala ishiwui vang mathālāk eina donate sāmi kahaiya donor sākhane, Ojā Kapangsing Horam, achonthang awui frame masamphangla unghaowe. Nani khanina thakmeida kālaga, apam hi rālaga, khokhuimilu kajila hāngngailāk haowa. Ojā Kapangsing Horam, Council President, TNPC. Thakmeida kakāmilu cho, Ojā. Khok sāngaida kakā chi, ishi CRB Commandant akha rātara, rātara le, President na pāngran mihaolu. Ithumwui samkaphang kala presentation hina kapsanghaira. Mikumo hi perfect sālāk kahai maleithei da malaishon, chithāshon haira chiwui vang pheomililo. Local hiwui member ne Ojā Soraya. Ala leisākha or awui family leisākha, ithumwui donors ne, Ana apam hiva kada ithumwui leikashi pāngran chi kakākhuimiranu. Naolāk eina ishiwui Associate Pastor, local hiwui Associate Pastor Ojā Kaphing, apam hili kharāmilu, nana ithumwui pāngran hila khuikhuimilu, khanaowa sāda chila hāngngai. Ne mahuinaida ithumna khamatuili, a hi mashāchino. Chieina hiwui, awui, ali khami hi, awui humble sālāk kahaiwui, sāmanla zanghaowa ojā nu hi. Souvenir hi printing mistake leire. Chiwui vang eina. Marem Baptist Women Society na aming pātākida khaleibing hili ningkashi mingaidalei, kha atam makhaleiwui vang service wui thili minaoke jihaire. Amingbing chiya Absalom Awungshi, Nungbi Khullen Baptist Church bassist, Sar Kasom Moshi, Ngahui Baptist Church drummer, chieina ajawui conference wui comparison na recording secretaries, kala media eina sound system kasingbingli. Kala local wui eina local pastor li, assistant pastor, headman, VAC chairman, PYS chairman, Shanao Long president, Gaharnao Long chairman, headmaster. Mamanlaga church pui ngasakhaire. Mamanlaga church pui ngasakhaire. Ringphāye, Vareli masot khami hiliva chothaire kaji mangavāmane. Vānhaire kaji hila matheingarokmane. Vareli masotmingaina haoda, chotlala makachot thāda thāda rāpamluida khalei hi kayākha ringkaphā khala. Marem Khullen Baptist Church li ningkashi mingaiye. Iwui atam 2020 li, nashina meeting rungmilu da kahāngli, mathān thuthup eina Ojā Khinna pastor sāsāye, ana mayāsange. A zatthuihaire, Ojā yorāhaire, yaokahoma khangatei shinai sālala, ai hiva ishiwui sāranne da, lunghār tungli shim sākā kahai thāda, nganingshingaina nganingmilaga, hithāda sākharā chiwui vang ningkashi. Iwui atamli masākhui sālala, ningkashi hi phongshokngaina haoda phongshokne. Iwui khayākashi, Ojā Yo awui deaconbing, ajawui kathāna sāda khalei NTNB wui Executive Secretary Reverend Tamreingam, kala awui colleagues bing, Miss Irene, kala awui executive bing, kala conference wui committee bing, rāzang kahaiya khararnao saikora, kala matailāk eina iwui khararnaobing promoter sālaga rāzang kahai Achon Chang, chief guest einala rāda leiye, Achon Kathing, khamong shomida leiye, Miss Alungwanna exhorter kala greeters la sāda rāzangda leiye. Ringphāye khararnaoli hithāda rāngayur kakhui chi ringphā kachangkhatte. Miss Irene la rātheida ringphāye. Hikathā kazip maleisāni kajiva ithum thuikahaiya khararnaobinglila masamphangrarmara. Kha hikathā kazip khaleiwui vang eina samkaphangne kaji hi pailāk eina iwui khayākashi kala ningkashi leikashi hila phongshokngaida leiye. NTNBA Women sari mathā kachangkhatte. NTNBA shanvai chonvai mathā kachangkhatte. NTNBA Women wui wuklung mathā kachangkhatte. NTNBA Women ningai mathā kachangkhatte. NTNBA wui ot mangā, Women wui ot mangā leihaira kho chi kachida, ram ramwui eina church wui eina rālaga, shohaha manarim eina otla sārumme. Ringphāye, khangachee atamla leiye. Ningkachot atamla leiye. Ringkaphā atamla leiye. NTNBA li otram khangatha hi ringphā kachangkhatna. Aya shokngai sālala, yangunglaga ya NTNBA leishinai chang da yangungngai chinga, ngareiungngai chinga, chili leishonda khalei thāda pheikhar, pheichon chi nganaozao eina phaningkhui ngasak chinga. Ava ngarābingna katom theina haoda, ngazanlāk eina leisālala katom kāmiya. Executive kasābingna katom theina haoda, katom kāmilaga chithāda tharm paisang ngasaka. Ringphā kachangkhatna. NTNBA women va semkakāli malung tunglāk eina semkā ngaroksera. Church li vākazanglila, NTNBA women wui office kho, NTNBA women wui farm kho, hi NTNBA women wui hithā kho da chithāda chitheisang ngaroka. Ringphāya. NTNBA women manglārinla shānglāk eina leida leiya. Phasārinla shānglāk eina leida leiya. Hithāda shāngkā, chuikā, mangā vāmeida NTNBA malingmeiranu. Hithāda leichingranu, NTNBA mangathālākaranu, shanaobing mangathālākaranu. Chuimeida mibingna yangkharālila, association kateina yangkharālila, kahaongai ching kaji, ngayopaishon kaji association, women fellowship ngasāchingranu kaji hi shilāk eina hāngkhangaina. Katongali Varewui sokhami chi atam kachida tāshungmiranu. Conference, next conference lila ithum Varivarana lumashan leishimida leisāakha, mathila leisāngarok sāakha, chilila samphang khavaila sāsersa kaji hi hāngngaida lei, ningshihaira. Maningli sai jina kha ishi leishi, ishi minister chingna, ringkaphā pao akha, ringkaphā pao akha da hāngli jina, ningli pat sāda click sāli jina. Ringkaphā pao akha leilei, khiwuivang khala jilaga, ala Varivarana mayāmida, ala aja rārāda khaleiya December li shakzāra kajiwui engagement choir kho, chieina saikorana apāng akha sāphemisa jo, pānglāk eina. Ningshi kachangkhat Miss Yurting, atam kachida makathei, kala ina matheikharar atam kachivali khangahānli always ana available sāmi, Miss Alungwan ani khanina, da ani khani hi iwui dictionary na kaji hi iva chāda hāngngai, chieina nani khanili ningkashiwui credit mathālāk eina milei kho kaji hi nganailāk kahaiwui wuklung eina nanili chiwui ningkashi mingailei. Manganingluisa kajilaga, pamzanglaga manganingluiakha, ashama conference kuphailaga, ui, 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 ya, ya, da matuiluiakha, hiwui responsibility hi iwuili tungsāda rātāchingluihaora, rāli kajiwui vang nganingkaluishit kajina. Ringphālāk eina ithumna pamda khalei chair hi kachiwui eina samphangkhala jilaga, mai shipaiwui einala samphangakha, ithumwui alungli, NTNBA nao akha sāda, ithumwui alungli mahailāk eina Ojā Ngaranmi, VP Ngaranmi, Hushu Baptist Church wui einana, awui apreiva hila, ithum NTNBA Baptist Women Fellowship wui member akha ngasāhaoda, nani preikharwuili leida khalei chi, aja ithumwui conference li machigatngaimala da vākapoli, mathān thuthupā eina khuilu da, chair ina manguisāakha, shātharuk hi free donate sāmi kajina, chigatmilāk jina. Ningshinaira kajiwui azak hi machitheiakha maringphā phalungra da latluida khanganingna, Mrs Ngaranmi, VP Ngaranmina, apam hili rālaga, ithumwui leikashi pāngrānao chi kakākhuimiranu kaji hi pongngailei. Madam nana sāpaiakha, kathakmeida kāmilu jo. Kakhaneli, ithumwui Judith, Madam Judith na pamleiakha jo apam hili kharāmilu. Maleisā phalungthula shimkhur nganaimikap kaji mi akhana rākhuimiranu jo. Huishunao awui shimkhur nganaimikap kaji. Madam Tamyo, thākha nana rākhuimihaola kathāra. Okay, okay, okay. Jo, ningshinaira kajiwui salam tui, nanala kahānglāklu da, Khuishu Baptist Church wui Associate Pastor li chāda hāngchiphungngailei, ithumwui leikashiya Ringshang Damang, ithum NTNBA wui driver na, ishiwui ojā ngarābing kong kavāli ana atam kachida thanmichinga. Chieina ashangnala, apam hili thakmeida khayongkha miranu nalila ningshinada lei atam kachida, thaung thaowa milui kaji. Ojā Kapangsing hi thuihaisā jina. Kha ithumli leishinaida ana thaunglaga apam hili ungzanglui jina. Chieina ashangnalila ningshinai kajiwui pāngran chi sāngai, kathakmeida kamihaola shang. Atam khuimikahai Miss khanili ningkashi mida leiya. Ara scripture reading, Mrs. K.S. Wonshimla, Chairperson, Marangphung BWS, chiwui thichangli pulpit hymn sāda Marem Shinaolong, kala chiwui thili aruiwui matuimiya Miss Worshipem Marza, HR, Human Resource Executive at E-Tutor World na atam khuimiranu. Third tui nganāngarumsa. Proverbs chapter 31, verses 25 to 28. Chānsam kapiksang 31, tuizā 25 eina haophoklaga 28 eina tangda. Pangshap kala khayākakā chi awui sārinna, kala naodawui vang ana ringphai, akhamorwui eina thangkhamei tui matui, kala amaleli lumashan katheiwui tui manga, shimkhurwui pongli khamathā mang ngarānna, ngachāng makakāwui zat mazāmana. Naongarāna sokhamiva hoi, agaharanala ali masotmida hānga. Aruila, Proverbs chapter 14, verse 1. Thangmeivana awui shim sākai, kha mangkhamavana khalattawui pāng eina pheitai. Aruila, Esther kapi kasang 4, tuizā 14. Kaja hikathā atamli nana kasaiakha pamhaiakha Jihudinaobingli ngachonmi khavai kala huimi khavai apam khangateiwui eina leisālapai, kha na kala navāwui shimkhurla shimānser haora. Hikathā atamwui vang nali awungva sākhangasakla honthei khipāna theira. Amen. Tangkhulna khangachāna machi rumra hi Maremli kashok ngasāhaoda, arui Marem Shinaolongna laa sāki kaji hi, awo ayi ngarāna iram Marem machi rumra phāshokmi kahaiwui ningkashi khami masotwui laana. Laa hi Tangkhul tui eina zangai, Marem tui einala zangai, leikashi eina nganāmilu. Khayāshi khangayiya local church wui pastor kala awui cabinets bing, NTNBA wui secretary sāda khalei kala Baptist Women Fellowship wui kathānva sāmida khalei program li sharuk khuimi khavai da ilila atam chikha khami vang ningshinaire. Women bingli katomlaga Vareli otram khangathane da thānrāmida khalei pastors kala deacons bing ngayurrāmida khalei ya, nathum saikorali iwui khayākashi mida lei, kala aja rāzangkahai ava ngarābing nathum saikorali Varivarāwui mingli salam sāda lei, kala khayākashi phongshokda lei. Aramma hāngmaman vānaoke, address chi, salutations chi, aramma hāngmaman vānaoke. Iwui aming Worchipem hoye, i Chingjaroinaone. Khararchan chi phone sā, ani thingna ili phone sākha iva ngachinaiwo. Ana phone sākachida ili thāda program akhali sangke da thāda phone kasāwui maram kathā sā jida shon jidala. Chieina i hi atam kasāngkha avoid sā jine, awui call hi avoid sā jine. Ajakum hi ili kazāiwo, aruila kazāda lei. Testimony kathā mong eina ina kateokha share sāngai yang. Worchipem Marza da hānglaga iwui aming chi HR executive da sang chieina mi tarākhana confuse sāda lei, chieina ina kateokha thāda corporate world, company li ot kasāwui iwui designation khikhala chikathā chi kateokha hāngmi kayang. Ili Worchipem hoye, Chingjaroinaone, kala arui nganingda khalei hi, I am a very proud person of NTNBA Women Society yang. Ina Women Society, NTNBA wui Women Society ashangli zanglaga last meeting kasā chi ithum discipleship training li Chingsuili yang, Chingsuili vālaga ringphālāk eina chili ithum ngarumkhuiye. Laga aja rālaga hithāda kacham azak chi theingaroklaga, I feel like I'm coming back home for vacation. Thāda hostel li pamlaga, nganuilaga high school kathāli pamlaga, hostel eina shim ungre jiakha mathānna ringphāna da, we can't wait to be home, right? I feel like that. Ili thāda welcome sākhami chi, ithum chiwui eina ngapākailaga ila Chingsui chiwui ngapākailaga ithum chi ngapāngarok sārailaga, aja hithāda rāsamkaphang chi, I feel like I'm coming home. Chilaga i hi very proud person, Women Society, NTNBA wui Women Society akhane da hāngngai yang. Ina aruirui hi eTutor World da, ishi hi online tutoring wui company ne. Nathum COVID atamli online eina class kakhui chi katonga thei yang. Chikathā mong eina ishi hi online tutoring wui company ne. Kala HR jiakha human resource jiakha company wui alungliva HR hi pastor kathāne va. Katonga cabinets kathāli, katonga thāda resource hi department, department ngateida lei, kha ithumna source sākhami dala, mi hi ngarankhami dala yang. For example, ishi eTutor World online tutoring wui company ne jiakha, ithumna interview kakhui hi IT department wui ranno, or tutors bing ranno, or technicians, marketing, kathā katonga hi ithumna source sākhami dala. So like, ithum hi pastor kathāne, in other words, arui Vareshi term eina hānglo jiakha yang. Chieina problems kathāla tarākha kathei chi human resource li chungmeithui thei. We met all kinds of human being. Ya? Chieina pastor kathā chapchāmne. So like, ina hili aruihon ot sāda khalei chili thāda Vareshi akhane, ministry li mazangmane da thāda mi tarākhana hānga yang. O Bible tamkhuilaga khiwui eina ministry li ot masālei thāda, o company li ot sākazat khalei thāda hānga kha. Kaikhanava, it's very intimidating to be in a world like that. Marakhali vang ithum hi, ithum khikha maningne, M.Div kuplaga katamne, iva M.Div kakupne yang. Laga ithumna employee, ithumna interview khuida khaleibing chi, MBA khuikahaibing, PhD, double doctorate khuikahaibing, kathāli interview sāda khaleina da. So sometimes it's very intimidating. Kathā sālala, proud sālāk eina represent sāpamda khalei chi, nathumwui seihā chi, nana seihā sāda khalei chi, oh, Worshipemna iwui seihāwui athei akhana da vei da ilila chāksangmilu da hāngngai yang. Ina thāda corporate world li zatsālala, proud sālāk eina ina ot sāda khalei chi, faithful sālāk eina ina deliver sārarda khalei chi, nathumwui seihāwui atheina. Yang, chieina nathumna seihā kasā atam chili, oh, Varivara ningshinaiya, nana iwui seihā ngahānkāmida, da kahāng atam sāng chili, please count me as one of your fruit. Yang, Vare, NTNBA wui Women Society bingwui, NTNBA wui group akhawui seihāwui athei chi, oh, chilila Bangalore lila Worshipem da chilila ot akha, ot sāda leida chikathā chi, please count me as one da hāngngai yang. Ringphālāka, ajakum hi i hi tarākha kazā china wo. Ishāva hi NTNBA wui women, thāda i vākha ina testimony hānglaga iwui testimony thāda kupai kupai chi yang kathālala thāda kateokha khararchan akha kateokha hāngngai. Ishāva hi cancer kazālaga thikahaina. So, ajakum hi ili June, May chilaga June atam chili ishiwui yearly finance year chi kupailaga haophokhaira chi atam chili, ili kazā china wo, iwui akhong hili yang, hili khaworlaga shok china yo. Chieina ishāva hi cancer kazālaga thikahaina. Chieina ara thāda malung kakatung chi thāda double sālaga yang, khikha maningsālapai, thāda mikumoliva kathālala history leiya, chieina malung kakatung chi ngacheenada, kha khipālikha mahāngmana. Why I'm sharing this? Ina aja matuiki kaji godly woman in nation building kaji mavāranglaga thāda testimony hānglaga, I am also that part of that da ina vātapsangkhui khavai da hāngda khaleina yang. Chieina ili akhong hili kazā, firstly himang hili shoka. Chilaga hili athei rāta phokhai yang khani kathum shok phokhaina. Chieina ara i chi ngacheelaga, kathālala thāda shanaowui khangachā kasā wolaga ot ngalang zarna thuihaida, finance year haophok, finance year chi April li kupaikha May, June, July hi thāda ngalang zarlāk kahai atamna ithumwui corporate world liva. Chieina chi atam chili ili hithāda kazāung chieina kathālala i chi bother masāphā china yang. Chi atam chili thangkhava kazā, kapila mapipai china, mangathapai chi, khamā shinai kazang chi phungyang sārai yang. Khamā zangaiakha shinaiwui kakazā khangateida, khangashei chi, makai khung chi, makai ungakha khurur sang, khurur sang chilaga thāda khikhala sākahaina wo. Kathālala thāda paracetamol na akha khuilaga thāda shaihailaga office vā, chithāda sāda leilaga, office li pamda leilaga khurur naida i chi thāda fever sālaga mapampaithuda chi ngalemchang chili thāda tāyanglāk haosana da tāyanglaga diagnosis chi maphākhuirarla akhali Jehovah mi, akhali Jehovah mi, akhali Jehovah mi da yang eina iwui diagnosis chi masākhuirarla leida khalei atam tharan chili, ani thingna phone sārāsā, Ojā Arinna phone sārāsā, oh, iva ajakum i kazāda lei, i mungke, khanishi khalan kahaina, iva mungke ajakum i kazāda lei, laga khi kakazā khaleila maphākhuirarmada hospital akhali vā, akhali yongvā, akhali test sālaga chiwui report nganā, report chi khuilaga doctor li review sāngasak khavai vang Jehovahli thāda so hectic yang. Chilaga iwui company arui thāda ithum hi finance year sāphokluida kathar tarākha thāda shin khangarok, shok khangarok thāda sāhaida tarākha ngalang kazār atamna chieina, iva ajakum mavāke, masāke da hāngkahaina. Ya se, i chi atam chi June kho, chieina September li laga khikha mathāmara, rāhaora, rāhaora da. Ai, da mahāngfuke, kashak leilaga iwui report chi nganailaga chiwui medication chi, medication eina haophoknaga operation sāki kaji khalei da i matheirangmada, arui hi definite sālāk eina mahāngfuke da hānglaga thangkahaina. Thālala, chithang chi report khuilaga, ili lymph nodes, iwui lymph nodes wui ya, lymph nodes li Tangkhul da eina mathei. thingneira honi ka khi lem them. Chiwui supraclavicular da, lymph nodes wui supraclavicular da chili diagnosis sāmida chiwui medication khuida lei yang. Kachāng kathum kaire, aruila kachāng kathum vāthui iwui medication, aruila ari shailaga thāda nampui eina zatda khaleine. Iwui ari chi pangnaida iwui liver li sāzaida every 4 days iwui liver function test sā jine. Kha thālala, arui hi iwui doctor li i zimiksho, thāda, indefinite eina khikhala sālaga iwui report chi, aruiruiva i blood test masārarmara da hānglaga, aruiruila kazālaga pam zatda khaleine. Chieina ina hāngkhangai khivai eina hāng jikhala jiakha, I'm standing here as a proud person, nathumwui seihā manga eina aruila nganingkashapne yang, thaoda thei yang, chingsui eina kathei, chingsuiwui eina theikahaibing chi, aja kharā ili thaoda thei yang, khor ka kathaola lam theimne. Iwui amathinli tarākha sāzai jimo iwui ari chi. Chieina zimiksho mati matili ari, ashee khuishoklaga, yang eina diagnosis sālaga zatda lei. Kazāda lei thālala Varivarāwui vāngne da thāda Bangalore einala, aish iva marāke ji sālala mamayāmada e da. Ava ngarābingwui seihā ngahānkāmi kajine, Varivarāna ngahānkā khamina da, Varivarāna khamong shok khamina da, da ringphālāk eina ungda khaleine yang. Ningshinaire nathumna, nathumwui seihāli ngarummi kahai, ramshong eina phone sārālaga, kala iwui, ina theikhamasuibingna phone sālaga, nawui program li aming theilaga nawui vang seihā sāmi kho, nawui vang seihā sāmi do kho da hāngkahaibing saikorali ningshinaire, nathumwui seihā manga eina i hithāda hili khanganingne da hāngngaiye. Firstly, ina quotes hāngngai yang, quotes akha khani hāngngaiye. Benjamin Disraeli da United Kingdom wui, UK wui Prime Minister sākasāna akhana khi hāngkhala jiakha, "You can tell the strength of a nation by the woman behind its man," da hāngi. Yur akhawui pangshap hi, kachikathā shanaona mayarnaowui akhanukli nganingda leikhala kaji chi, chiwui eina thei chi, yur akhawui pangshap chi. Chieina kakhaneli Louisa May Alcott da ana novelist na yang, American wui novelist na, Little Women da ana novel akha kapi. Little Women da drama la shokthai nathum, thāda shimungailaga drama khayangbingna. Arui series maningakha movies chila yanglu yang. Korean pāshila adopt sākhuilaga Little Women adapt sākhuilaga release kasā thai. Little Women wui author pana khi hāngkhala jiakha, "The strength of nation depends upon the character of its women," jide. Yur akhawui pangshap chi, shanaobingwui character asak avatli depend sāi ji. Depend. Kachiham yang, chili chiham. Tangkhul tui mathālāk eina matuira da dictionary la lokhaine. Chilaga kazā thuida dictionary mapāphāmane. Tangkhul tui akha kha tāmira yang. Khim thamne, Chingjaroi naonada excuse sāmihaolu. Chieina, Coco Chanel yang, Chanel bag theida lei yang, Coco Chanel, arui designer pa chi, Coco Chanel na khi hāngkhala jiakha, "Women have always been the strong ones in the world," jide. Okathuiliva shanaopa china pangphalungi ji. Chilaga, "The men are always seeking from a woman a little pillow to put their heads on." Yang, athumwui mirinli, mayarnaobing hi shanaowui akhaishangli, athumwui pillow sālaga, chi thāda kashakha ngaleokhui khavai, thāda phāzat chonni chi athumwui mirinli yang. Kind of a longing. Chieina, they are always longing for the mother who held them as an infant. Nganuilakha ali, nao, kateonao sāda leilaga ali vammida khaleipa chi, thāda chiwui longings yang, chiwui kakahao, longings. Kakahao jila. Mavāpaimana yang, thāda longings chi, thāda chili, thāda ava ngarā, shanaobingli long sāzat chonni chi, kahao zat chonni chi, kachineva. Yang, Thāda hi, I'm just quoting a few facts and also sayings from a very famous persons. Chieina, kaphangāli, the most powerful way to impact the world is through the influence of a godly woman, jide. Godly woman in nation building. Yur akha semkakāli, Varivarali kathei shanao akhawui ot ngarut, kala shanao akha, ya, shanao akhana khi role khuikhala kaji chi, yur akha, Vareshi yur, Tangkhul yur, Naga yur, yur akha semkakāli, shanao akhawui ot ngarut chi khikhala kaji chi iwui vang topic li sangmida khaleina ya. Maisā eina Bible verse li matāranglakha ningshinaire, Bible verse pākhami pana mathālāk eina pāmihaire, chili pheisin sāki kajina. Chieina ina continue masāvāranglakha kashakha seihā sāke. O leikashiya Kasā Akhava Varivara, i chingchuinaona da, i NTNBA wui Women's Society wui athā akhana da, i arui shanao akhana da khanganing maningmana. Proho, nawui rao akhana da nganingda khalei hili, nawui mouthpiece ngasāmida, nana hāngkhangai kala nana matuingasakkhangai chi matuishok ngasakmilu. Iwui kathem thangkhamei katonga khuithuimihailaga, Proho, nawui Manglā Katharana ili chipemmilu da Jishu mingli kapona. Amen. Ina continue move sāvāranglakha, kateokha break khuihaoke. Chieina iramnaobingnala thāda ili iwui sermon li katom mingailāk eina special number sāmingaiya da hāngda lei. Chieina please eina iramnaobingli atam kateokha i break khuida leilaga kateokha athumna khangachonmiranu, ningshinare. Thāda continue sāuke, ningshinaire iramnaobingli. Thāda zangmamanda leilaga atam makhaleiwui athishurda thāda continue sāmanaoke yang. Athang ina, I think I left it on hanging. Iwui kakazā chi cancer maningmane da hāngmihaire, nathumwui seihā vang ningshinaire. Arui seihā sāmire, kakazāla thakta raore, raore da hāngda khalei chi, medication sāda lei kala FNAC test sālaga biopsy chi darkar masāluimane jida arui hi medication zatda lei yang. Chiwui thili iwui review chi i Bangalore tākhaleoda iwui report chi haophokleore, iwui medical review chi haophokleore, chieina nathumwui seihā chi kahaochingda lei, ningshinaire nathumna katom khami vang kala nathumna ngachonmi kahai chiwui vang da hāngngaiye. Virtuous character of a godly woman. Shanao akhawui godly kachi hi Tangkhul tui eina, Tangkhul tui themnai da. O chi kapaina athang chi, worshipem jiakha hakmahālāk eina imagine sāsai chi chi. Tui khamatui thakna yang, laga atam lei makhalei athishurda thaklāk eina, tui matuiye chieina, thakna matuiye kha akhawui corner akhawui eina thāda pāng khangmilu chili ila thāda kateokha stuck sālaga continue sāke. Mi hakkayo, imang nganing kahakna de. Worshipem jiakha haklāk eina machuksai chi, ye, nala mo, nala mo da hāngmi. Hakte yo, imang nganing kahake. Raraida thāda shrink sāthui kahaine, chiwui vang eina teo chine, achava ngalālakhava haksaiye. Virtuous character of a godly woman, yang? Vare kathā shanao, topic hi haknaida ina cover sāke jiakha, characters of a godly woman mang chila thāda seminar puida, arui conference puida matui kashapwui topic akhana yang. Nation building da akai akhamang chila topic chi thāda haklāk eina ina thāda compress sālaga kala aya achon thangwui lecture nganārā mamanlaga, o, ana chi cover sāmihaire, ana chi cover sāmihaire, ina thāda nganā maman, nganā maman jilaga iwui sermon chi iwui akuing tokli thāda refine sāmaman, sāmaman. Akha firstly prepare sāsālaga, o, chila ana hāngngairamo, chila ana hāngngairamo, katātā maman, katātā mamanlaga arui hi thāda ulta pulta eina hāngshok sākha Tangkhul tui mam, athang angthorwui speaker thāda Tangkhul tui mamatui theilei makha. Chingchiroinaona da khim thamne da chimang chieina excuse sāmilaga thāda cover sāmihaolei yang. Chieina aja ngayā hi, ayala Deborah wui, Hannah wui, o Dorcas wui, athumwui khararchan katonga zangmihaire. Kala ina souvenir li, aya ina flip through, ara, ishiwui, iramnaobingwui camp chili leisāda ina souvenir chi flip through kasā atam tharan chili, mi tarākhana ithumwui ojā ngarā, Doctor Achan Munglengla mathālāk eina women leadership wuili kapimihailei yang, Reverend Somila, thāda athumwui chi pālaga, o chili tarākha cover sāhaire, ina arui hāngki kaji chi thākha, ina maisā eina khararchan chi mahāngluimara, i, my story is gonna be based on Esther. Esther wui mirinli, Esther na kathāda awui yurli kankhui khala chi chili base sāmara. Kathālala ina Esther wui khararchan chi maisā eina mahāngvāluimara. Ina point chi thāda hit sāmamanlaga tāra. Number one li, she was very wise and discerning. Yang, thangmeilāk kahai shanao akhane. Esther yang. Chimang maningla, Esther, thāda Esther wui khararchan chi yangmamanakha, awui passage chili, she found favors in the sight of that particular person. She found, Varivarāwui amingva mahāngsangmana, kathālala, she found a favor. Thāda mi katongana yanglaga, oh, hi, ali vave, ali vave da, thāda favor win sākapai mi saklākta yang, kha Esther kahova hi awui khararchan chili, awui Bible chili, awui khararchan chili kapā atam tharan chili Esther wui maramli hāngakha, she found a favor in the eyes. She found favor, she found favor da hānga. That shows that she was very wise. Thangmeilāk kahaina, kala theithangmeilāk kahaiya, discerning sālāk kahaiya shanao akhana da yang, thāda ithumna phaptākhuiya. Kakhaneli, she was very faithful and fearless. Faithful kasā chi, thāda loyal kasā, maningakha loyal, faithful, thāda katonga Tangkhul tui einava, thāda mavāshungmada matheithura, thāda i chi phap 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 taoke, pheomilu. Themkharek sāda yang shepshi tui eina rere hāngda yangda mahāngmilu, please eina. Faithful and fearless, yang, ava loyal sālāke. Khararchanli kapā atam tharan chili Ruth, she was known for her faithfulness, yang. Ruth li awui mother-in-law na, awui khararchan yang, Ruth wui khararchan chi maisā eina mahānglike kha, ana iva mungmara, iva nali stick sāra da pamlaga, yang, pamda khalei Ruth faithful sālāk kahaiya shanao akhane. Yang, Esther hi ram khangateili status khamathāli khuikā kahai ko. Yang, awui mirin hi status phatngachei kahaina, awungva sākahaina da. Even though he was not a Christian. Yang, awungva sāhaida, aruiva awui jaga chi, awui status chi haklāk eina kākahaina da. Kha kāhaida, status chuikāhaoda, oh, iva thāda mathākhamei apamli pamkahaina da, khi sāhaora khala athumliva thāda zathaoranu. Machimde, faithful sāde. A kachiwui eina origin, awui origin chi kachiwui eina rākhala chi chi a chi theishingkhui titlaga, awui miyur chili kankhavai sāi yang. HR sālaga interview kasā atam tharan chili, ithumna interview kasā atam tharan chili, ojābingli interview kasā atam tharan chili, ishiwui company hi Bangalore li base sāye, we have an office in Michigan, Michigan li base sāye, chieina Bangalore li office leida khaleine, chieina ithumna cater sāda khalei hi US wui students mang mali, thāda US wui students na kachungkha, chilaga Gulf parts, Gulf yang, arui UAE, Dubai kathāwui na national kaikha khikhala sāye. Chili ithumna interview kasā atam tharan chili athumwui CV chi yanglaga, resume chi yanglaga, ithumna khi sākhala jiakha, company akhali chungnada ot ngacheiung ngacheiva zingkum akhali, company akhali ot sā zingkum kakhaneli akhali sālui, akhali sāluida chungnada list sākahaibing chi, instantly we know, ya? Kachikathā mi khala chi chi ithum phaptāpaide. Loyalty maleimane. Mathākhamei opportunity samphangakha laklak thāda jump sāzatda khaleibing chiliva ithumla remarks, ithumwui interview sālaga chiwui corner li remarks mida khalei chi red eina athumwui remarks chi kapimiyo. Questions about being loyal, yang, questions about being faithful, those kind of things. Yang, chieina faithful kasā, ithum thāda status ngateikahai atam tharan chili ithumwui shitkasang, kala ithumwui conviction chi kali leikhala kachi chi Varivarali katheiya, Varivara kathā shanao chili zangda khaleine, theida khaleine, kala Estherwui mirinli ithum theikakhui samphang yang, kakathumali a hi prayerful sālāke. Seihāwui pangshap ina mahānglala katonga theikahaine yang. Ina first, arui Reverend Doctor Makanji, Banner Makanji, ina first ali, khito, Litanli ithum Theological Association wui meeting li vālaga chili first awui lecture vānganai yang. Ashapreiva eina ani khaniwui seihā kasāwui maramli ani ana hāng chieina ina, oh, chithālamo. Iva chikathā routine chi ithumva chiliva college lairik katamnao sāda vāya. Chieina seihā kathā sākha, preigaharni chi chithāda seihā sāngarumlamo chikathā chi, mathālāk eina kathei chi, Doctor Reverend Makanwui eina, arui Banner Makanwui eina thāda shākakhui samphanga yang. Prayerful, being prayerful is one of our armor. Ithumwui rai sāri akhana yang. Chieina Estherna, Esther found a favor in the king's eye, okay? Nawui, nana khi ningchāngkhala ili polo, I will even give you half of the kingdom jide. Nana ningchāng chāng polo jide. Ithum shi chiva, I am very impromptu ne yang, ithum thāda phat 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 da kathei chili thāda aruirui hāngkashok chi, thāda break makhalei chi i lākmane. I sāsā shi chi, chi atam chili king pa china kahāng atam tharan chili, "What would I have asked for?" Yang, mathālāk eina maphaningkhuikha, kha Estherna khi hāngkhala jiakha, cho, mibingli katongali kazipkhuilaga, iwui vang seihā sāmilu. Yang, ana seihāli, awui seihāwui pangshap chili shitsangda ana seihā kasā chihovāmi yang. So, Estherwui mirin eina ithumna virtuous character of a godly woman. Varivarali katheiya shanao akhawui characters asat avat chi kathā khala chi chi ithumna theikhuira. Ara, the influence of godly women in society. Yang kakhane point li, the influence of godly women in society. Athang ngathor shongwui speaker Semchonna hāngkahai thāda, ina ramemrao ka khipākhala matheimana. Semchonna hāngkahai thāda, society, yur akha jiakha individual, family, society, church jilaga yur da vākatānao china da yang. Chieina, arui hi influence of a godly woman in society. Yurli mavāshongranglaga society akhali yang, ana influence kathā sāchingkhala jiakha, leading by example. Ithum shanao akha sāda, Estherna kathāda awui influence chi, awui power chi khuiphunglaga, ana kathāda mili example, pheichon yunlaga rāngasakhala yang kaji chi ithum phaptākakhui, kala theikakhui samphanga. She was careful in planning. Ana khi poki jikhala chi chi, phat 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 mapola. Ana khi careful mathālāk eina Mordecai chili, yang Mordecaili ngachonmi khavai, Hamanli kathāda sāthatkhuilaga thāda amang chili katātailaga, Jews bingli makankhui khavaila thāda rārā sāpai de. Kathālala ana plan mathālāk eina sālaga, iwui yur hili kathāda kankhuiki jikhala chi chi plan chi mathālāk eina sālaga, she led by an example. Arui hānglu jiakha NTNBA wui women president sārākahaibing yang, NTNBA wui women wui torch singlaga mili pass sātā mamanda khaleibing chi, Achon Khatinglong, Achon Pamshanglong, yang, tuiva tarākha, khararchanva tarākha shākahaina, athumna kathā sāmida lei, society hiwui vang, yang, association hiwui vang kathāda sāmida leikhala chi chi, example eina ringmilaga ithumli pheichon shurkhangasak chi yang. Varivarali kathei akha sāda, ithum yur semkāsa jiakha, let us live by an example. Yang, who needs me today? Ili khipāna darkar sākhala yang? Whom can I help today? Ili khipā khararchan, khipāli aja khararchan sālaga, khipāwui mirin ina thāda awui chotda khalei chi, mili khararchan kasā atam tharan chili. By the way, thāda therapist bing ithumwui atam, apamliva tarākha maleimana yang, kathālala mental therapist bingna shepshi ngalei kathāli yang eina athumna earn sāda khalei, kala athumna tarākha ngachonmida khalei, athang ngathorva speaker vana hānghaira, depressions yang tarākha zang. Ithum hi, ithumwui khararchan hāngsa kha ili bichar sāhaipaishina. Yang? Let us live an example. Oh, ali khararchan sālaga, ana chithāda khikha mangahānkāmilākla, ina ali secret share sālaga, ana chithāda chili hailaga ini khani seihā sārumlaga, i chi khikhala tangkahaina da ve, iwui khararchan chi chili kupkahaina. Yang? Shanao tarākhawui khamathā lei, shanao tarākhawui makhamathāla lei yang. Chieina athang haokaphokli quote sākahai chi. Yang, kala shanao tarākhawui khararchanli Bible vākapā atam tharan chili lens ngateida pāluilu. Shanaobingwui influence tarākha leida khaleina. Kha ithum hi Bible kapā atam tharan chili flip through sālaga aming kahok hok kapimang, kapikahaibingmang chili yanglaga ithum tanghai ngavai yang. Chieina, let us live an example. Kakhaneli advocating for justice. Aya, Philazanna matuikahai chi, yang, assertive sālaga, aggressive masāla assertive sālaga, na iwui mashun theilaga, yang, advocating for justice. Arui Estherwui mirinli kapā, khayang atam tharan chili, She was all about being right. I Jew sākha sāda, khiwuivang eina iwui mibingli ana annihilate sāmikhavai, shimānngasakkhavai sāda khalei khala, mamashungmana da ana advocate sālaga justice mashunwui vang nganinglaga khikhala sā ngararmi yang. Aruirui atam hi, ithum ngaleiliva tarākha maleimana. Kha womanhood is being challenged. Yang, shanaobing tarākha, arui Olympic kathāli, shanaobing, mayarnaobingwui pangshap ngateitei, ithumwui pangshap ngateitei. Kha mayarnaobingna i shanao sāhaora da vāhailaga ara mayarpa swimmer pa china, compete vāsālaga ngalānaobing katongali yuihaidala. Yang, ithum privacy eina tangda mangavāluimana. Shanaobing privacy la mangavā shikhaleilaga, ithumwui ngaleiliva chiva challenge tarākha marāranga. Kha mayarnaona shanao sāhaora da transgender sālaga, athum chi i shanao sāhaora, I feel like I'm being trapped in man's body, so I'm gonna be a woman. Yang, chilaga, ara achi hormones inject sālaga awui hormones stunt sā, testosterone chi stunt sāngasakhailaga ara shanao vānaora, shanao sāhaora da. Oh, athumwui morhā chi hormones kaplaga, athumwui morhā chi shimān mamānlaga shanao thāda khikhala sāhaira chieina. Bathroom, mayarnao akhawui, shanao akhawui bathroom eina tangda privacy makhalei atam rārada leida. Yang, let us advocate for our justice. Na iwui mashun chi theilaga ithum mashun chi ngāksa yo. Shanao akha sāda iwui hi eina makānkapaimana, na hi, hili pamlu, yang. Da ithumwui justice, ithumwui mashun chi advocate sāsa. Yang, kakathumali empowering others. Imangna sāra, imangna, ina sāshap chi sāra. Kha nana sākashap chi sāhailaga, pass down sālu, torch chi yang pass down sālu. Ina ministry hi, hili haophok hailaga Vareshibingwui makhamathā akha leiwa. Ina hithāda ot sāhailaga iwui ministry hi, ina field hili ot sāhailaga ili thāda iwui apam hili marāshin ngasakmara, ina hithāda pamshonra, ina chuimeikharda pamshonra da yang, thāda pamshon chi kha, thāda kathei chi thei. Chi masāsa yo. Nana theikhuikahai chi, ina theikhuikahai chi tammisa. Chilaga, oh, nana chithāda sāda khalei chi, hithāda sākaphāmeiki jida, hithāda sākaphāmeiki jida. Let us empower each other. Society li khangko, society wui context eina khangko, arui hāngda khalei hi. Society li ithum empower sāmingaroksa, oh, nawui chi mathāda leida, nawui chi mathāda leida. Aya, iramnaobingna arui laa, choreography, i katā atam tharan chili, Ukhrul eina katāli, iramnaobingna khararchan yang eina sāsai. Tusomvashiwui choreography chi mathānai chi, ithum mayang, matāyangkhuimana yang. Kha mathānai chi, athumna sāda khalei chi, thāda athumwui action kathāla rang ya, yang eina rāsā theilaga, osh, ashi shok sāphok kahaiva, osh, ashina khuilāk haira da, thāda ashili surrender sākahaina da ve da yang eina Tusomvashili masotmisaiwo. Yang, iramnaobing, preinaobingna khararchan sākasā ko, iva thāda shāhamkhuilaga khikhala sāna. Chithāda ithum encourage sāngaroksa, empower sāngaroksa. Chithāda katom mingarokakha ithumwui society hi pheikar karkhui, hakmeida karkhui vārarlapai. Yang, influence of godly women in society. Ithumwui influence hi haklāk eina zatngasaksa jiakha ithum hi haklāk eina picture, big picture li maleisālala. Nathum drama yang, movie yangngaikha, movie khayang atam tharan chili, movie kupkhaleoda chithāda sāshmitlaga tanghaola. Kathā do. Iva thāda khangachā akha lei yang, movie kupai chili with special thanks, chilaga acknowledgements, lyrics by music director, chieina translator, chikathāwui aming iva pāngaina jidala. Movie hi success sākhangasak chi khiwui eina khala yang, oh, awui sound effect mathānada leida, da lastly aming chi pākakhui chi, oh, anala mo. Animation mathānada sākahai chi, oh, ana lamo, ana lamo da yangkakhui chi ivang ringkaphā khalei chidala. Shanaobing hi kachungkacha chi ithumwui ot ngarut chi chitheiwo. Varivarana hokakhui chi ngateiwo. Yang, Varivarana ithumli actor, actress sāda, big picture li, screen chili machitheimисālala, ithumwui aming chi acknowledgements li mathālāk eina ithum mazangakha masākhuirarki kaji. Man can't deny that, yang? Mayarnaobing ya, yang? Shanao Women Society mazangakha maringpai, church akha mamalingrarmana chi. Maya yang? Church wui audit, church building wui audit khayang atam tharan chili, Women Society wui contribution hakmeithuida leisāra ya. Women Society wui donation na hakmeithuida leisāra te. I challenge you, mathālāk eina kahāngna. Yang, church wui building chiakha Women Society, or kha akha thāda rot khamarat shokhaira jiakha shanao longbingna. Yang, roles chi, ithumwui roles chi very vital. Ithum mazangakha masākapai. Yang, chieina aya, mangāli matuikahaibingna kahāng equality in creation and also in redemptions, yang. Kachichāwui role ngateida leiya. Shanao akha sāda, Varivarali katheiya akha sāda, shanao society semkasa jiakha, ithum hi example akha sāda mi akhali iwui pheichon yunrākhavai da ithum pheichon example akha sāda ringseisa. Kakhaneli ithumwui mashun chi advocate sāsa, nganingtitsa, kala ithum matuisa yang. Chieina empowering others, mi khangateili ithum thāda nala sāshapsa, nala sāpaiyo da ithum empower akha sāngaroksa. Kala kakathumali, the impact of godly women in nation building. Ara impact, direct impact rāsāda khalei chi. Society li sāhaira, athang chi character of a godly woman ko, ara society li influence sāhaira ko, kakathumali the impact of godly women in nation building, ya. In preserving cultural identity, athang ayi khanina laa sāshok, laa thuikasā chi, cultural identity, ya. Chingjaroiliva chithāda khamahon, chithāda, ishi chingjuiva shiva chikathā mangavamna. Kha kachichāwui identity chi, athang laa khangahānli, kachichāwui uniform sangroklaga identity chi theilaga rāsāda khalei chi. Shanao plays a very big roles in preserving our cultural identity, ya. Yur akha semkakāli ithumwui identity chi theiphalungra yo. Yang, ithum atui alaa chi hithāda ngarum ko, ithumwui history chi hithāda ngarum ko, ithumwui cultural identity hithā ko da, kachichāwui identity leida khalei chi, shanao akha sāda ithumna haklāk kahaiya impactful sālāk eina ithumna live sāmi, yang. Earring ngatei ngateida sang, o kashan ngatei ngateida ngavai, iramwui context eina hānglu jiakha iramwui khamong khuida ngavai, yang. Iramwui khamui phanit kasā atam tharan chili, preinaobingna haklāk eina role khuiya. Athumna laa sālaga, ina explain masāluike. YouTube li vālaga chingjaroi khamong khuida aram katonga stream sāyanglu, yang. Very interesting. Ithumna matheisāmana, thuimaman, thuimamanlaga khararchan chi, o, sā eina hithāda, mili thāda, sā makai khangasak chi chiwui vang eina lumo. Sā chi hiri eina hānglaga, i mahāngmara, curious sāngasakra. Iramwui culture kathā khalei yang chi chi curious sāngasakra. Chilaga aram stream vāsālaga, maningakha zingkum iram phanitli thāda vāzangser khavai sālāklu. Yang, shanaobingna haklāk eina ithumwui identity chi, ithumwui cultural identity chi chitheimiya. Yang, Esther wui mirinli theikho. Yang, Purim khiwui vang eina mayon, athumwui feast chi kathāda haophok. Yang, Purim, the feast of Purim. Yang, chieina athumwui mibing chi, o yur, arui Jews bingli sāthat sārāora da decree shokmi kahai chi ana reverse sākhuilaga, ashiwui, ashi yur Jews wui, yurwui identity chi ana preserve kasāli haklāk eina impact sāmi yang, ana kahak chitheimi ko. Chieina kakhaneli promoting peace and unity. Shanao akhawui ot ngarut hi hānglu jiakha ithum hi chingri kahai khuirākhami, ya. Ithum kala unity khokkha kasā hi shanaoli langmeida mahāngrarmara. Men society, Tangkhulwui ngashanli, Tangkhulwui society li, men society da chungda maleimana. Arui Rongmei, Liangmei kathāna chikathā chi chungmeida sāiwo, men society da ngavaiwo, ithumna Baptist Women Fellowship da khalei thāda, men fellowship kathā thāda athumla mathālāk eina leiyo. Kha shanaobingwui khokkha kasā chili malangrarmaraomana. Active la active sāmei papam. Yang, laa khangahān chi yangno, athangwui church puiting eina, kala ithumwui khokkha kasāwui vang eina milila attract sārāda khalei chi, khawui ngalembing eina tangda, iramnao eina tangda shangyangngaida khalei chi. Nathumna unity, nathumwui khokkha kasā chi yanglaga, oh, kathāda ashina perform sāsāni khala yangda, curiosity ithumna sow sāmi jidala yang. We sow a seed of curiosity in their minds. Chieina ithum chi unity eina peace li haklāk eina shanao hi khikhala sāi yang. Kakathumali inspiring future generation. Yang, Esther wui mirin eina hāngluihaosa, Esther na awui future generations bing chili achāva amang huikhuipaiya. Ashishi Mordecai li hailāklaga amangla huikhuilaga tangaipaiya. But she was even looking forward. Awui yur katongali huikhuira da yang, future generations bingli inspire sāngasak khavai vang da. Nashanao eina, shanao eina mayarnao ringkakā hi, nganaokakā hi Tangkhulwui context liva, kala Tangkhul Indian context liva ngateihānghai yang. Ishi CEO eina ashapreiva, ishi CEO chilaga ashapreivana HR director, iwui manager yang, chilaga ina manager wui azingli. Ani khani hi khararnao sāhaira. Kaji to zingkum kayākha kasāni khala yang, 70, 80 lang, 70, 80 kahaira pai da. Agahara chi, ithum thāda lunch, office lunch kathā zālaga, ithumli arui order sālaga, thāda khuirālaga, arui paper plate eina zāra da lei yang, paper plate eina zākahai chi, ashapreivana awui plate chi zākupai kha ashapreivana makhuithuimana. Ina khuihaoki kaji sālala, no, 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 masāpaimana. Akhalattana khongphei va pheowa, CEO na. Company akhawui CEO na. Kha akhalattana khongphei pheowa. Akhalattana kazip khuilaga dustbin li heran chi chi, ana khuiran ki chi chi, chithāda vāsāiwo. Tangkhulwui context liva chi tarākha maleimana. We are failing as the future generation. Ithumwui future generation li inspire sāmiki kaji chi, ithum avāvabing hi. Say, ajawui conference rālaga, kathāda khi tamkhuikhala da khangahān atam tharan chili, akhamangla hāngsa. Khikhala jiakha, shanao eina mayarnao hi ngaraichāda kha treat sāmilu. Yang, nao nganao kakābing, nao nganaoda khaleibing chi, nashanao zingkum kathum eina tangda awui zākhuiakha, achilak khuilaga sink li awui plate chi vāhaimida. Agahara zingkum thumrā hangmati kailaga awui plate eina tangda makhangmila, apānglak mazik khuilaga zatda khalei chi. Such a big gap. Why? 3 years old and 30, 40 years. Why such a big difference? I think we are failing in some part. Ithum avāva kasāda ithum fail sāda leida. Yang, equality makhalei chi. Would you like your daughter to marry someone as your husband? Nawui nao, nawui agahara kathāli nawui naongalāvali shakzā vāngasakngairala? Challenge na. Mathālāk eina ithum bichar sāsa. Yang, shanao akha, mayarnao akha ngaraichāya da ayala yang eina, thāda, of course, I'm not challenging the strength of man, yang. Nawui responsibilities, ithumwui responsibilities na. Kathālala ithum khayāshi khangarok hi shimkhurwui eina haophokki jida. Shimkhurwui eina mahaokaphok atam tharan chili, ithum haklāk eina khikhala sāmiya, difference gap chi chungnada leida. Let us inspire our future generation. Aish, maningmana, arui social experiments yang, Facebook kathāli ithum video scroll kasā atam tharan chili, social experiment, thāda mi akhana kathāda response sāni khala da theikhavai da, shanaoli, ngalānao akhali, thāda period sā, ashee sāreklaga, ashee kashok kachangkhat maningko, khamakhao sāda khalei maningko, kha athumli asheeli teimilaga, thāda shongfali kazat atam tharan chili, mayarnaona kathāda response sāni khala yang kaji chi, tarākha tamkhui kapai lei yang. Bus li tongda leilaga social experiment kasā chi kahāngko, shanao akhana kathāda response sā, mayarnao akhana kathāda response sā khala chi chi, mathālāk eina tamkhui kapai lei. Chāmsāda nana shanao akhali shongfali zatda leilaga khamakhao shokhai sākha, na kathāda response sāki kaji to? Matheirek kaonika. Yang? Oh, azar, nawui akhanukli, na aja khamakhao sāda leila da hānglala, thāda irk kind of masā masuithuda yang, ithumli habit maleithuda, khayāshi khangarok chimangla maningla thāda, khi hāngki kaji to. Ithum akha eina akha inspire sāngarokse yo. Future generations, yang? Let us do better. Nawui naomayaralila tamseimilo. Shanao chi hithāko, na ava akha sāda, nali nashākharana kathāda treat sā, nashāvāna kathāda treat sā, yang? Kala nashanao ngalāvali kathāda nawui in-laws china treat sāngasakngai khala, nawui son-in-law china treat sāngasak khala, sāngasakngai khala chi chi. Let us put ourselves in the shoe of that particular person. Chithāda ringakha ithum hi future generation inspire sārarlapai da phaninga. Yang? In the words of James Stephen, yang? James Stephen na kahāng thāda, "One may state with confidence that we have failed God if we do not bring up our children well," jida. Ithumwui naongarāli mathālāk eina manganaokārarakha, ithum hi avāva akha sāda ithum haklāk eina shoihaira jida. Varivarali ithum disappoint sāngasakhaira jida. Africa wui saying akha lei yang, African pāshina kahāng thāda. Yang, it is the child that we fail to train. Ithumna matamchithei rarthu kachi nao china, ithumna shim sākakahai chi yorshokmihaowa chi, yorzatmihaowa chi. So ithumna train sāda khalei chili leiserda khaleina da kahāngna ba. Chieina ithumwui future generations chili ithum inspire sāmisa. Once again, I would like to remind every one of us, yang, impact of godly women in nation building. Ithum haklāk eina actor, actress thāda main screen li masāsālala, yang, ithumwui impact, ithumwui responsibilities behind the scene, ithumna most vital role khuida khaleina. And God sees it. Varivarana theimi. Don't get discouraged. Nawui seihā chi ngahānkāmi mamānda lei yang. Rāzangkahaiya NTNBA wui women, arui aja rāzangkahaiya ithum saikora akhamangla tamkhuisa. Yang, na iwui mashun theisa. Na iwui mashun theilaga kala ithumwui naongarāli kachikathā shanao mayarnao sāngasakngai khala chi chi ithum inspire sāmisa. Khi tamkhui khala jiakha, "I'm gonna train my child better," da. Iwui naongarāli mathāmeida i train sālākra, aja eina haophoklaga da kaphaningmilu. Ishiwui assistant pastor na hānghāng chi yang, lecture kasā atam tharan chili, ithumwui mibing hi, oh, ajawui lecture chi awui vang chānaive, awui vang lākdave da hānglaga thāda, miwui vang nganāmi chi, chiwui vang eina khangachei makhuira chini chi. Yang, ajava iwui vang nganākakhuilāka, zimiksho kathum thang chi railaga semkāsa kaji chi, khi semkāngai khala yang da, kachichā khalattawui conviction leihairara kaji shitkasang lei yang. Chili aja arui cham ina hāngkahaiyabing chi ithum add sākhuiluilaga, shimhankong atam tharan chili ithum mathākhamei generation raise up sākā khavai, ithum nganao karar khavai sāsa. Ningshinaira chingri eina nganākhami vang, Varivarali seihā sāsa. Proho Varivara, athā yaohailaga, tara chailaga, athei chunglāk eina matheikhamiya ngasāngasakmilu. Conference hiwui eina shimhan khong atam tharan chili, Proho, ithum saikora ngacheilaga, zatkhaung kala nawui Manglā Katharana ithumli ot sāmilaga, society yur khamaling akha ngasāngasakmilāklu da Jishuwui mingli kapona. Amen. Miss na ithum saikorali Esther li pheisin sālaga, Vareli katheiya shanao hiva shimkhur mang semkakā maningmana kha, yur semkakā hili sharuk khuilākda leiya kaji hi matuikhamiwui vang Miss li ningkashi kachungkha mida leiya. Rāzangkahai ithum ayāyāvunala Miss wui vang seihā sāmilāksa. Ara atam hi Reverend Shangreyo Shatsang, Local Pastor, Marem Khullen Baptist Church li mida leiya, kala ojāna marāranglakha awui thichangli vote of thanks khare sāda host church, kakhaneli Miss Ruth Shimrah, Conference Finance Convener, kakathumali Mrs. Pamthingla Sareo, Women President, NTNBA, kala vote of thanks kupkahaiwui thichangli secretary report ithumna nganāngarumsa, ina hili marānganingluila nathumna maron maron chi atam rākhuimiranu. Conference li church wui pianist, church wui drummer, church wui guitarist sāmikhavai da Board of Deacons na mashuklaga kachiham chitharan mathān tutup eina sheba sāmikahai kala ngachonmikahai athumbingli church na envelope long rāmingaida lei chieina athumna hili apam hili kharāmiranu. Mr. Huimipam, pianist, Mr. Chanmei, drummer, Mr. Sar Kasomoshi, Ukhrul Baptist Church, drummer, Absalom Awungshi, Nungbi Baptist Church, guitarist, athumna apam hili kharāmiranu. Oh, leikashiya inaongarāna atam ngayarkhamiwui vang rimeikapta ningshimida lei. Ashikum conference li chief guest sāmikahaibing, speaker sāmikahaibing, guest of honour sāmikahaiyabing, kala laa chānpao eina hāshok khamiya ramramwui yaokahomabingna Marem kaho apam hili thānrākhamiwui vang nathumli matailāk eina ningshida lei. Conference hi 2021 li sāki kaji atam ngasāhairasai kha, okathuiwui mimao rot khamaratna masākapaiwui vang kasei rālaga, mi katharmangna rāsin kahaina. Bible wui khararchan thāda, David Solomonwui khararchan thāda, khareli program semkahaibing mazangluila, kha mi katharmangna rāsin kahaina. Iramwui pastor hila, deacon board la katharmangna aja hikathā atam rāsamkaphangna. Kala BWF wui executive bingla athum hi mi katharmangna. Ringphālāka, hikathā atam samphang khangasakwui vang mataimeikapta Varivarali ningshi. Conference wui angayei angayā phungkhavaiwui vang Maremna hithāda budget semmi kajiya, khareliva mā hi tin sākhanili semsai, kala pheisā hi lakh khanili semmi. Aja phungkhavai rākasem eina mi katharbingna rāsingkalaga, atamwui athishurda da māla tin sākathum kateokha henhaowa, kala pheisāla lakh mati kateokha henna. Kala church na conference hi phungkhavaiwui vangda kachikathāna chikat khangai, donate sāmi khangai leikha da somihailaga ithum sāya. Chikat khamiya mi kachungkhala leipapammi. Pangshap eina, pheisā lan eina, kala kuingatok eina chikat khamiya, hāngkhamiya, katom khami, saikorawui manga eina ithumna hikathā hi sākashapna. Ningshilāka, ishi NTNBA wui Women Executive bing ajawui kathānabing hila kaphāva phālāka, kha taplāka, taplāka chiya manganāshilu. Program hila kachāng akha makāluila, aja September first week li ishili program kathum rāmi hi semkahaina cho, hili yangkhuilu da. Chieina ishi khareli yo, maphunglui kapai program akha leihaira da ishilo mangarānla. Thākha program chi ngarailāksi da ishila, board bingnala kathā sāsi khala sai da. Kateoteowa ishila chukmachilaga, ai thā sāra, hi thā sāra jilaga, ot masāla thāda chi ngarailaga pamna. Kathā kahai khala da phone sākha, akhama, itāmira, khanao tam khuitāmira da. Chi ngarailaga ara kachangchangda September hapta kathum mang vāt sāchina. Chieina program chi khuirāmi, yo, sākachangkhatra kajila mo da. Ishi chi ara thangkachida ot sākahaina, mangashamlākla. Member katonga zanglaga, kala yaron ngalāla, shimli kachungkha mapammana, chithālala kapambing katongali ho shonlaga ithum ot sārākahaina. Varivarawui lukhamashan leikashi china ithumli hithāda ot ungshung khangasakwui vang ningshilāka. Hi phungra kaji eina Deacon Board na thānlaga iram mi avavashiwui shimli, iram Women Society wui kathānabing zanglaga ithum kazing kharo hinala, ajakumva August eina haophoklaga September hi matatlākla kazing rorākahaina, iram hi ara camp la masāmirarluimara. Shim chi kāmi khavai, shimchun phāhaosa cho da ithum phāvai. Shim shimli zangserlaga shim kateoteo sākahaiya saikoranala, o, zangngasak khalaisa. Ithum chi kāmi khalai kajida ningtonglāk eina, ringphālāk eina chi kāmilaga ithum hithāda rai. Kala church kachungda rāhaoda, shim makhangarinbingli, school lila, kachikathā kahar longwui hall, youth wui hall, Shanao Longwui hall chikathālila ngayeisang sāraowa. Delegate saikorali ina hithā thāngai. Kapi kapam kachā khamang saikorali iramna khamathā eina, kaphā eina, saikora chi mangarānmi khararwui vang nathumnala naramli ungkahai chitharan, iramwui khavāt chi nathum khararchan masāmila, kha akhamangnala thāda kaphā leiya kajipa chi khararchan kasāmilu da ina chi pongaiya. Kakhaneli, preinaobing, naongarā shimkhur, shimli hankhaung chitharan, nathum gahara ngarāna shangkhu kahaka thāda ngallaga pamsāpai kho. Ningshālu. Aja nana apam hili kharā hi eina na khi tamkhuihaira khala, nana khi shikhui khala, chipa chi thaklāk eina chi mahāngchitheila. Kaphā ot hithāda hānga, hithā, hithā phalungra kajipa chi mahāngrila, na malung vātkachāra mi ngasākha, na shikachāra mi ngasākha, langkasho mi ngasāsākha, kala themkhareka mi ngasāsākha, nawui chili kateokha shuitāmeilaga nana otsak eina sāchitheirilaga, ya Vareshiwui hithāda kaphā ot sāserda lei kho, church li ngasotnaobingna, ai, matuikhamibingna hithāda hāngchithei kho da, nawui otsakpa chi eina ngasoda hāngchitheisi kajiya. Vareshi masākhangaiya naongarā, shimkhur gahara, preiva ngarā saikorala ithumna yuikakhui samphanglākra da shitsanga. Khareliva conference hi sākhare kakhane, chili sāphangā ngā sātharuk ruk kazip sāhaoda, iramla khareli sāphangā sātharuk rākha sāra khala chili pailāk eina phunghaora da. Iramwui ningli thāda pailāk eina phaningsāsina kha, achikum hiya, mi kachungkha kazip khavai sālāksa da limit la maleila, rākhangai khu church katonga rāngaroksa da khamong sohaida, kachikathā church va sākha khalangla zangda lei. Kachikathā church va 60, 70, 55, ngatei ngateida rāserhaoda, hikathā lumkhalao hi kachangkhatta lumlaohaira da shitsanga. Hiwui athei hi ishi NTNBA li ithum katonga hiwui alungli teomei teomeida phākhameiya step chi kāmamān haiakhava, North kaho apam hila Vareshi sākhangaiya mi pemhaora da iwui ningli shitsanga. Naomeikapta nathum saikorali ina hikathā akha polāk haoka. Shimchun sāda khaleiya shimlubingli nathumna shimchun rāsālaga, seihā sākhangarum eina, Vareshiwui tharmarinli kateokha chuimeihaira kho, seihā sākhangarum eina. Kachikathā church pastor na, deacon na thānlaga seihā rāsākhangarum pokhami chiwui mangā eina, chigatngaireo eina shim chikākhamiya, kala otsak eina sāchitheikahaiya shimlubingnala step akha chuikālaga, Marem kaho hila Vareshiwui rinli teomei teomeida chuikā khavai sālākra, nathumna seihā sāmilāklu cho kaji hi pongaiya, atamna makhaleiwui vang hili ngasāmhaoka. Program hi mita chaoranglaga mapankapai akhashida presentation mingailuishida lei. Ishiwui, achiwui program li mazangla support sāmida rāzangda khalei former secretaries, president bing leilaga, please eina nathumwui apam chieina khanganingkāmira. Chiwui mainly President kala Secretary sākahai formers bing kazangda lei kava program li makazangbing chi. Akashida nathumwui nganingda khalei, pamda khalei pam chieina khanganingkāmilu cho. Shinava hoser kahaina, program la miser kahaina, chieina kali kathāda zangsākha da ithumna zakmai chitheingai kaji sāna. Mazangthurakha mathang vaosa. Ishiwui aja program hili chotlāk eina haokaphok tu katang support sāmida khalei ishiwui sound system wui teams bing, kala videos and still coverage li leida khalei hibingwui katongabing chi akashida hishong kakāmilu cho. Sound system li kala ishiwui video kathāda ringchonmida khalei katonga team bing china akashida mangāshong kāmilu da pota lei, ningshinare akashida mang. Ithumna rān nathumwui kachot chi, ithumna khikha eina nathumli ningkashi mamirarmara kha chithā sāla ithumwui leikashi sāda pāngrānnao kateokha chi mingai kaji sāna, chieina katongana mangāshong kakāmilu cho. Sound system wui shongla, Ojā Remember nawui shongla leikha kakāmi ngasakla cho, nawui naoshinaobing chi. Tongkha makāthura. Hala, mi aja mingai sāla nathumla azak katonga chitheingai kaji sāna. Ishiwui thākha aruiwui former secretary sāeina president mazanglui chinchang, zangakha cho, khanganingkāmilu cho. Recording secretaries, presidents, thāda formers bing chi leikha akshida cho, khanganingkāmi ngasakngaiwo. Okay. Mazangthu kaji jatna, thākha ishiwui program hi mathang mathang eina nathumla chotserhaira. Thāda kashi eina iva aming mapanwuimara, iwui arui vote of thanks pa hi yang, shampāda eina sākhavai sāuga. Ithumli Kasā Akhava Varivarana leishilāk eina hikathā ithumli Varivarali otram ngathakhavai atam khamiwui vang rimeikapta Varivarali ningkashi mida leiya. Kakhane sāda ishiwui Women Executive, Women Secretary Miss Arina eina achonthing President na thānlaga ishi Finance Committee bingli shitsanglāk eina ithumli conference hiwui Finance Department li ngachonkhavai kapangkhui khamiwui vang ningshiya. Ithumwui kasak kapai kayākha leisārala, kasā kathei khangazan khavāt saikorali ashi executive katongkhana thānlaga support sāmilaga aja conference li ithumna pheisā mavātlākla lan samphangda khalei hi athumna katom khamiwui manga eina ot manga hi ungshungda khaleina kaji hāngngaiya. Ishiwui program li, ishina any program li semda khalei saikorali athang ina ngashun hāngngaira. Sponsor katongkha leihaoda ithum machotlākmana. Chi nathum sponsor sāda khalei aming mapanwuingaika, nathum katongkhali ningkashi mida leiya. Ithumna nathumwui sāmikahai, nathumwui shokmikahai saikora chi ithumna ningkashi mamitheisai chila, Kasā Akhava Varivara china nathumwui darkar kasā makhavāta kazingramwui lan chi heidāmida nathumli somirāklanu kaji hi hāngngaida leiya. Ishiwui athang hāngkahai ishiwui chair pa chi, plastic chair chi shipaina tangkhai miya, tangkhaina Ojā Ngaranmina mi kajina yang. Kharem eina khami ko, chieina latluida anishili ningkashi mingaida leiya. Ithumli program hi success sāngasakda khalei hi mataimeikapta BWF katonga, nathum member katongana seihā sāmilaga, katom khami eina, zingyat mathāda, ithum hiyākha mathāda program hi sākakāna, sāshokda khaleina, nathum saikorali Varivarāwui mataikhami, sokhami chi tāshungmida, kachichāshiwui Women Society maringmeiranu kala mangā vāmeiranu kaji hila hāngngaida lei. Chieina ngasoda ithumli haokaphok tu, aja kakup eina tangda, ithumli seihā kasā eina moral support, prayer support mida, ithumwui NTNBA wui Cabinet Secretaries bingna haokaphok tu aja rāshungda ithumli katom mida khalei, ithumwui anytime, athumwui suggestion darkar kasā tharan, available sālaga ngachonmishonda khalei, support sāmishonda khalei athumbingli kachangkhat eina ningkashi mida leiya. Saikora hi ungshungda khalei program saikora hi athumwui ngachonkhami, katom khami eina ungshung kajina kaji hi hāngngaiya. Hina tanghaowa iwui kashi vote of thanks hi. Shere Miss Ruth na mathālāk eina hāngmikahai chiwui vang i, ana hāngkahai chili i repeat masāluike. Aruila ana kahāng atam chitharanli ram hiwui aka akaila, ithumwui khayāshi khangayi awungana order mihaida, nathum Vareshinaobingli khorum ngarumlu da khongda khalei chi nathum mashākhala? Shāhaira yang, ayāla khong, arui chamla khonghaira ko. Kala ningsanglāk eina pimilu kapibing china, ina khamatuili ningkashi hi mavāshungakha, yo, alila mamithura, alila mahāngthura kaji complain masākhavai da i athang eina seihā sāda khaleina. Yangtākha ningsanglāk eina pida lei, mangla shimānda leiya. Khi man shimānli khala kaji atamla mira, arama rāhāngrāsālu leikashi ngasotnaobing. Saikorali ina khayāshi ngayilāk kahaiya, rākazip kahaiya, Varivarāli shitkasanga ashangva saikora. Atam hi yanglaga kasāngkha thuihaira, chiwui vang mi avavali i address masāluingaike, kha ina mamiakha ningyāng mang kachangkhat marali da, shinchu thāda manākhuilaga, mazokkhuilaga, masi thāda phandākhavai sāra ko. Ina phaningkhuiya, naodava aja hikathā vote of thanks khami atam hiva, harvest team kala masot khonli vaikhuilaga, athumna laa eina ningkashi tui chi, vote of thanks chi hāngsi kaja phālākra chang da i chi machukda lei. Saikorana chothaoda ning kharak atamna jihaoda, conference wui alungli tamkhui kahai, wuklung ngacheikhui kahai saikora chi, khanaowa atam hili service atam sāngnā haoda ithumwui theme li yangkālaga semkāsa jihaoda pheokhami, chikhami, leikashi wuklungli zangda khalei saikora chi ringphānāya ajawui conference. Mangapakngaithura kaji wuklungli leida khalei saikora chi ava ngarā ithumwui wuklungli khathālala kajiwui tuiyār chi preinaobingwui moparli hakmeikap kaji uses shichin haoda conference wui aman kasak leikashi sāshimi thaosi kaja i morei phunglākrali chang da i ngachilāk eina nganingda lei kho, Varivarana nathumwui wuklungli shantri sāmiranu. William Pettigrew na Varivarawui pao khamathā mission wui vang Nagaland li unga, mamayāthuda, Mao li ungluishitta, chila mamayāluithumana, kala Imphal li ungluishitlaga chila mamayāthuda, Ukhrul Hungphun kaho ngaleili kālaga awungana mayāhaoda awui mission chi haophoka kaji khararchan chi ithumna kashā samphanga. Chihon kan eina ithumna conference sākhavai Baptist kachikathāna mayāsanghailaga khalan haowa. Kala chithāhaokada ithumna churches bingli ngakaoluishitta. Kha program khangatei leiser haoda mamayāthuwa. Marem Baptist Church li khangakao tharan, mathān tutu eina Varewui mai yanglaga sāusa kaji tharan, Covid na zingkum khani hi hapkhano haowa. Kashak kazā kachungkha ngarānsanghailaga, church hiwui, kha hiwui economic kachungkha kashimān samphanga. Ithumna ajakum hila, ashi church li ngakaoluishitsa da khangakao chitharanli, chitharanli, Khristawui mai yanglaga mathānthupthup eina mayāmiluishitda phungmi khavai aja ithumli hithāda rungkhamina. Aja North li leida khalei ava ngarābing vang maningla, ithum shitkasang khangaruma Tangkhulnaobing hiyākha rākakazip samkaphang hi ningshi kachangkhat kho, Marem Khullen Baptist Church li yaokahoma Assist Board of Deacon, Women Chairperson, Secretary, Youth wui kathānnabing, chili lāngda kha hiwui awunga, Chairman Praja, kala church member kachiva, nathumna Varivarali dedicate sākahai nathumwui otsak eina phongshokta otram ngathāmida khalei saikora hi ithum mamalailākmara. Ngashun ngayā meilungli pamlaga sheba sākhami kasān makhangavā thāda nathumwui zakmai eina kachithei, sām machi, meithing khalem eina khami, kapi kapam, saklāk eina ngarānkhami saikora, yanglu, ithum hithāda conference sālala, shimli zanglaga, ringphālāk eina ithumli ngasāmkhui ngasaklaga, iwui shimna da lumtur eina vāpam kakhui maleimana. Kha aja Maremna ithumli sāmida khalei hi, ithumla Chief Minister akhawui quality eina kharā thāda ithumli hiyākha care khuilāk eina otram ngathāmida khalei hi, kachangkhatta ajamang maningla khanao eina tangda rāzang kahai saikorawui wuklung ngathā ngasakda khalei hina kachitheiva leikashi khokkha kasā pheokhami chikhami leihaira kajiwui example eina ringkachithei church wui hakmeikap kaji BWF NTNB wui vang thotchan akha ngasāhaira kaji hi hāngngailāka. Ningshi kachangkhat kho, Marem Khullen Baptist Church. Varivarawui sokhami church ngasāchingranu. Manglā kachungkhana ngayin khangai, ngasāmkhui khangai church ngasālākranu kaji hila hāngngailuishitta. Kala leikashiya Achon Pamshang, Chief Guest, Women Former Secretary NTNBA Shillongli pamsālala ithumwui ningli otsakli ngarumchinga. Varivarawui leikashi china ithumli nganai ngasakchinga. NTNBA BWF wui vang seihā sākhami, sinā lupā lan eina ngachonkhami, ningshi kachangkhat kho. Ajala hikathā aman kasaka atam, ana kazālala yanglu, awui naomayara kala awui naongalāvali thānlaga, aninala leishilāk eina kachuirā khami hi, NTNBA BWF wui avangarāli leikashi azak eina kachitheilāka. Varivarana somilākranu kaji hila hāngngaiya. Hall inauguration, Miss I.S. Khathingla, former Women's Secretary, NTNBA, still now, arui eina tangda, ngarumkhung eina katon khami, ngachon khangai, awui sārilāka. Ithumna kachihān tharan mathān thuthup eina mayāmilāka. Sākhami, sokhami khami, ithumwui vang seihā sākhami, kachangkhat achon Khathing mamalailākmara, Varivarana nawui mirinli okpai mirin chila sangmilākranu kaji chi ithumwui seihālāka. Guest of Honor, Miss Khanotla Lungrang Shang, Marem Khullen Baptist Church na, local wui member akha sāda, ana ithumwui vang nganingkāda katom khami, sharuk khuikhamiwui vang BWF na ningshi kachangkhat theira kho, nawui shimkhur saikoralila Varivarawui sokhami ngasāranu kaji hila hāngluishita. Valedictory, Miss Luishomla Rukui, former Women President NTNBA, Abrahamli Varivarana shitkasangabingwui avāvana da title khami thāda, haokaphokli Women President Achon Sarawui atamli sākasāna, NTNBA BWF shanaobingwui amachi sāda history haikhamina, Varivarana aja ithumli theikhangasakna kaji chiwui vangla ningshina haira, nawui mirinli Varivarana somilākranu kaji hila hāngluishitda leiya. Monument unveil li Mrs. Leishimi Shatsang, former Vice President NDNBA, atam kasāngkha BWF wui otram ngathārāmi kahai ava akhana, awui eina samkaphang hanting hanra bora bora eina ithum meeting sāakha, ana malongasakmana. Mili mishai khangai, mimang khangai, awui mingai rireo kahai wuklung saikora chi, aja NDNBA wui women saikorana tamkhui kapaiya acham aram ot saklāka kaji hi ithum shānkhui. Ajala ali chiham, kachiham chitharanli mathān thuthup eina rāngailāk eina ana aya hāngkahai thāda, ya, i rāra da ana ngahānkālāka. Varivarali otram khangathālāka. Mikumoli otram khangathā maningmana kaji hi phaninglaga, ithumla ningshi kachangkhatta ali singing competition chief guest Miss Romila Luikham ningshinaiya. Nawui kasak kachungkha leisālala, Northern Tangkhul Naga Baptist Association, BWF li leishiya da rākatom khami, ngachon khamiwui vang NTNBA BWF na ningkashi tarākha phongshokda lei. Guest of Honour, Mrs. S.K. Paishola, aja singing competition sākahai laa composer wui apreiva lāka, athang ana hāngkahai thāda, seihā kasā eina ila North nao akha sāda rākatom milākra da arihā anao ngalāvali thānlaga, ana rarhaisālala, ana mazatthukla zatsālala, hithāda ithumli seihā sak eina rākatom milaga zatthuihaira. Ningshi kachangkhatta handicraft wui chief guest na shoihaisālala, ithumli Ngamreiwung Luithui, Ukhrul PO, TRDA nala ithumli leishilāk eina, ana ithumli rā replacement sākhami, Varivarana chihokharā lāka da ithumna shānkhuiya. Ningshi kachangkhatta awui administration lila Varena somida maikhayā athei kachungkha khamathei ngasāranu kaji hila hāngluishitda leiya. Guest of Honour, Miss Thanmila Awungshi, former Women President, NTNBA, iwui mangā changli sākasāna. Athumna mathālāk eina sāmikahai chiwui vang inala tamkhui mamānlaga aja hithāda sākashapna. Aruila chihānluishitda ana mathānthup eina rāsākhami chiwui vangla ningkashi tarākha phongshokda lei. Speakers bing, ina aming mahāngluimara, kha speaker li zangkahai saikora, matuimi kahai saikorana nganaida pamda khalei, tālāk eina ungda khalei saikorana khanganai katāli question maleila, Northern Tangkhul Naga Baptist Church li, BWF, NTNBA li leikashi lukhamashan mangā eina, nathumwui ot mangā kachungkha nothāhailaga, manglā thida khalei chili mathotmilākra, manglāwui thaora makazangbing saikorali manglāwui thaora hānmilākra da ithumwui theme li yangkālaga semkāsa kajili ringlaga, lumtumlāk eina, malung ringlāk eina rāyaosangmi kahai pao khamathā chi aja Tangkhulnaobingwui Vareshi mirinli khokkha masākathei, leishi kakhaning, khamatui mang ot kasā maleila ringda khalei chili ithum ara ngakarthuira. Nathumwui pao khamathā china ithumli matuikhami eina ngasoda chipemkhami mangā eina ithumla shanao akhawui sāri ngavailaga zatra kaji hi arui ngayā ithumwui wuklungli kachangkhatta question sāda leiya. Ningshi kachangkhatta arui matuimevana mathālāk eina awui personal testimony la sharing sāmihaira. Ava ngarā hiyākha rākazipda khalei ithumnala awui vang seihā sāmilāksa kaji hila hāngngaiya. Kala nawui mirinli Varivarana ava avā sāmida, wukkhanang ringkashi kayākhali Varivarawui manglā china nali ngayurmichingranu kala ngasotnao sāmichingranu kaji hila North Association wui ava ngarā ithumwui seihā kasālāka. Miss Yaopela, Women Secretary, ETNBA, Miss Somirin, STNBA Women secretary, naninala association khaniwui leikashi khuiphunglaga, rākatom khami, NTNBA BWF na mamalailākmara, naniwui mission li Varivarana sokhami ngasāranu kaji hila, arui anina zathai sālala ithumwui wuklungli phongshokda leiya. Miss Yurthing, aruila ithumli ngayur zatchingda leiya. Ithumwui vang nganingmichingda lei, ithumli katommichingda lei, ithumli seihā kasā eina otsak rumchingda leiya. Leishilāka, aruila nganaozao eina phaningunga, inina chotlāk eina machi shimshimli phunglaga, secretary, women secretary akhana masākhangayi, mazatkhangayi chili pheiva karsanglaga, inina zatda khalei saikora chi phaningunglaga, leishi kachangkhat ko, Miss Yurthing, nawui shimpam ranpamli Varivarawui sokhami ngasāranu kaji hi ithumna hāngchiphunda lei. Kala aja leida khaleiya Miss kathum, Miss Alungwan, kala Miss Irene, Miss Ruth, malung tungtung eina leida leiya. Miss Yurthingwui athangwui pao khamathā chi hāngshok kajina, ashi kathum hila 3023 li engage sāhaira. Miss Lungwan Kashak, former Women Secretary, NTNBA, UTBC wui Women Chairperson la sāda lei, ithum saikorawui ringkaphāna. Aja ithumwui souvenir wui committee la ana sāmi pampamma, kala greetings lila mathālāk eina matuimihaira, ningshi kachangkhat haira ko. 2023 li nawui shakazāli ithum rākhavai sālākra. Program officials, comperes bing, nathumli aming avuvu eina mahāngluimara, nathumwui mangā eina ithumwui conference ringphāngasak haira. Atam singtheilāk eina ava ngarā sāhaokida ithumna thāda pongpaklāk eina yong yongva sāda mathālāk eina ithumna makatommi theisālala athumna time management themlāk eina sākhamiwui vang aja program hiyākha hi mapung phākhangasakna, success sāngasak haira. Nathumwui shimpam rampamli Varivarawui sokhami ngasāranu, kala nathum hili pamda khalei nathumbingla chāngarok akha conference hi kupkhaleoda shakzā khavai sāsa. Chiva thaklāk eina shakzā haoki jihaokida ithum saikorana mamalaila rākhavai sāra. Program Coordinator, Miss Chanmichon A Shimray, Executive BWF, Mrs Ningamchon Shimrah, Core Convener, Finance, Mr R Kaping, Associate Pastor, Marem Khullen Baptist Church. Mi teohaida Mrs khanina hivak chivak da shirei kachuplaga kaphungla phungyang, kavamla vamyang, mibingnava mathei chi. Kha iva, mi katongali mik thekhaida ina theiserda khalei chang. Chieina Ojā Kapingli mathālāk eina ngareokhuihaira ko anina. Ningshi kachangkhat haira, mi kateowui profit chi chili khaleina chi. Mi haksāsi chiya nali masingrarmara anina. Nathumna mathālāk eina yangsangkhami chiwui vang ningshi kachangkhat haira ko. Singing competition wui judge, angamba, NTNBA wui choir director akha sāda, 40 churches wui laa khangahān hili nana mathālāk eina correction sāmilaga, ithumna masākathei saikorali nana ngarumsangmilaga ngachonkhami chiwui vang ningshi kachangkhat haira ko. Ojā Maya, NTNBA BWF wui vang weapon kathāna, ithumna masākharar mungshungkharar apong kachivali machihānranglaga, maporanglaga, NTNBA, i hili leidalei, nathumli otram khangatha maningmana, kha Varivarali otram khangathana da mingai rireo kahai chi. Ningyāng unglāk eina Varivarali otram ngathada khalei chi. Nawui leikashi, nawui ning katong chi, Varivarana nawui bank chi thang kachida chipemmilaga makathenga urung sāchingranu kaji hi awui local church nala unghāngmilu kaji hila ithum PWF wui shong eina hāngchiphunluishitda lei. Miss Charles Rungsung, Choir Master Chatrik, Tangkhulnaobingwui ngachaili hikathā aman kasak kashinao sākhangasak Varena nali mikahai talent eina masotmi ngarumda rākatommi kahai association ngateisālala Khristawui lungli ithum Khristawui shimkhur akhana da ithumli rākatommi kahai saikora chiwui vang ithumna ningkashi Varivarali masot khami eina ngasoda ithumna seihā sāmisa kaji chila ithum arui ina hāngsang khangaina. Choreography wui judge bing, nathum hi themkachangkhatta mashun eina milāk haira. Varivarawui manglāwui computer eina yangmi kahai chiwui vang ningshi kachangkhat haira kho. Khanaowalila nathumli holākra. Varivarana somiranu. Matailāk eina ina ningkashi mingaiya. Ava ngarābing hi ramli pamhaoda Ukhrullila marārarmana kachungana, kachithā sālala Doctor Phangreichon, medical team, District Hospital Ukhrul, ana thānlaga, awui nurse akha zanglaga, apam hili awui kazāt yangkhavai akap katonga khuiphunglaga hili mathālāk eina check up sākhami. Ningshi kachangkhatta. Nathumna hithāda ngachonmi kahai, nanina sāmi kahai saikora chiwui vang ningkashi chi vāshungda mamirarmana, kha Varivarawui sokhami ngasāranu kaji hila hāngluishitngaiya. Praise and worship team, masot khon eina harvest team lila ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Nathumwui laasak china mi kachungkhali mathot kakhui samphang ngasakda lei, mathuk ngasakda lei, kala shimān kahaiya manglā kachungkhali huikakhui ngasāranu kaji hila hāngluishitda lei. Ojā Kasar, Simpson Kasar, ningshi kachangkhatta, khitui eina haophoklaga khitui eina tangsikla da makatheina, ningkashi chi chief editor akha sālala awui otpam chila maphaningla motia thāda ban sāhaokida ithumwui manangpaishina da ana ngasharlāk eina banwui alunglila Superman wui power thāda khuishoklaga phungrā khamina. Ningshi kachangkhatta. Varivarawui sokhami ngasāranu, Madam Samichon, ithumwui executive na, Miss Alungwan, aninala co-convener akha sā, chu awui khangachon akha sāda Ojā Simpson li, anina mathālāk eina kop sāmilaga, ajawui ithumwui souvenir hi ungshung khangasakna. Kazingrolala hamlala, aphei eina zachang zatālaga, kazat chitharanli kakazāla kazākida sāhaowa. Kha thālala, ithum saikorana seihā sākhami manga eina pangshap samphang ngasaklaga, aninala mathālāk eina Ojā Simpson li ngachonlaga hithāda aja ithumwui souvenir hi kashokna. Ningshi kachangkhat haira kho. Kala ithumwui khayāshi khangayiya Executive Secretary Ojā Tamreingamnala ithumwui program shoikahai chiwui vang, replacement sākhami chiwui vang, souvenir release chiwui vang ithum ningshi kachungkha phongshokda leiya. Hithāda ithumwui vang aman kasaka avāva khaleiwui vang ithum mangacheemana. Ithum a leiya da ithumwui ningli lumngasaka. Ojā Naokahao Chingjaroi, Machaphung Baptist Church, former ADC awui fishing pond chikāmilaga ithumli ana fundraise sākhui ngasaka. 40 churches wui ava ngarābingli leishilāk eina chikākhami kho, nathumli ina ngachon khavai apong khangatei maleimana da ithumli ana hithāda chiwui vangla ringphālāk eina ana awui shimkhur zangzangda ithumli support sālaga, ithumna fundraise mathālāk eina sākhuiya. Ningshi kachangkhat haira, alila Varivarāwui sokhami ngasāranu kaji hila hāngngailuishita. Arui ithumna pen eina notepad singda khalei hi, da athang Miss na zanghaira te. Ina malaikahaina. Chiwui shong chi ana hāngser haira. New to Som, iwui bookstore pāshi chi. Ashina khamina. Nathumna Varivarāwui aman kasaka tui Bible text chi mathālāk eina kapikhui hairara, awui shimkhurwui vangla. Oh, nashina khamiwui vang ningshilāk haira ko, ina Varivarāwui tui chi kachungkha khuiphung haira da masotmilu. Finance Committee, Miss Ruth na thānlaga core convener, secretary, accountant, treasurer, committee aming mapālala, athumna thānlaga, kateo kahak saikora phālaga, ngarankhami 13 lakhs budget kathāda phākhuisikhala da ngacheelāk eina, ithumna phaning kasā saikora chi, athumna ngasolaga, seihā sāmamānda kashung ngasaka kala ithumli samphang ngasaka. Athumli Varivarāna mikahai creative gift mikahai talent chi khuiphunglaga ithumna seihā sālaga kazat tharan, mi kachungkhana mikhangai, mishokkhangai chi mavātla ithumli samphang ngasaka. Aja nganangtap eina hiyākha ringphāda khalei, lumlao ngasak kahai, kala sinā lupā lan heisanglaga ithumna conference mayon kahai hi Finance Committee wui mangā einana kaji chi hāngngaiya. Ningshi kachangkhatna, athumna mazangsi kaji ithum hithāda ringkaphā mapung maphārarmara, kala athumna hithāda maphāmisi kaji, aja ithum hithāda mangarumrarmara, kala ina matailāk eina mi khangateibingna mind masāmara da phaninga. Kha ina pheisā sangmipava, singmipava treasurer wui aming, Elite wui aming akashida pānhaoga, ana ili hānga, athing, i ngacheenā haira. Ili loot party na tukkhuiakha, i kathāda sārakhala? Nathum ili mangachonrakhala? Yanglu, iwui pheisā khao hiyākha phungzatda lei da ana hānga. Kala iwui almirah puira, pheisāna hithāda almirah akha chi full sāhaira da ana hānga. Phari mi katheiva avulāka. Kaphā preiva khipāna phākhuishapkhala kaji chi, hikathā aman kasaka avu chili kahāngna. Khipānakhala treasurer masāngaimana. Kha hiyākha sakta sārākhami chiwui vang ithum ningkashi kachungkha phangshok kachangkhatta lei ko. Saikora chili zangkahaina, Finance Committee na hiyākha sakta ithumli account na tharzari, computer lila tharmeida ithumli sāmiya. Athumwui mirinli kachangkhat ithumna shānkakhuipānava ningkathar hāngkhavai makhalei mimangna athum hi. Athum eina tamkakhui kachungkha samphanghaira ko, aja ithumnala lan singrinli hithāda mashungrali kaji chi ithumnala, tharrali kaji chi ithumnala tamkhuilāka. Varivarali ningshi kachangkhatta, hiyākha aman kasaka ngasotnaobing hiyākha haikhami hiwui vang. Ina masākharar kayākhali athumna yongzatlaga ungshung khangasak hi kapai maningmana. Madam Janet lila ningshiya. Ana ithumwui haokaphokli machonmihaiphunglaga masākapai chiwui vang eina shokkahaina. Ithum khalattawui pāngli khikha maleisāmana. Kha Madam Janet na thānlaga Finance Committee eina Women Executive bing pledge sālaga ithum conference haophok khavai sāhaosa da ithumli kachichāna mikhangai chi, kachichāwui wuklung eina ithumna vaoshoklaga ithumna machonphokka. Varivarana ithumli kayākha leishikhala. Ningshi kachangkhat ko. Varivarana Madam Janet lila sokhami ngasāranu kaji chila hāngngaiye, atam kasāng kathuihaire, thālala ina hithāda hāngngailuishitte. Iwui leikashiya executive bing, ningshi kachangkhatte, athumna hiyākha leishida ithumli katom milaga, sārāmi kahai chiwui sāman chi mik eina kathei, mikumowui ringkaphā chieina sāman mamirarthure. Kha thālala Varivarana nathum saikorali ningyāng khaunga sokhami chi miranu kaji hila hāngngaiye kala churches kachivawui ava ngarābingna, hai nathumwui vang seihā sāmidalei, seihā sāmidalei kaji chi ithum mamalailākmane. Ina aja conference hiwui alunglila ngathor thakva church hili yongkharā chitharanli ava ngarābing chi church puiting eina, shirting eina, kuktilaga seihā sālaga, leikasā chi theilaga, i kachangkhat, ningyāng ung kachangkhatte, ina naomeithuida rāzange church lila. Ina reki kajine, iwui yaonaobingwui vang ina seihā sāki kaji ina reki kajine. Kha ava ngarā manglāli khangavapa ava ngarābingna seihā kasā, aja ithumli zingyatla mathālāk eina khamang shomilaga, hithāda mayonkhui ngasak haire, chiwui vang ningshi kachangkhat haire. Aja program li zangda khalei, kala chief guest, guest of honour, former president, secretary, speakers nathumli mathālāk eina ithumna welcome masāmitheithure. Chithā sālala, nathumna ithumli pheomilu, ithumwui mongkashung, mavākashung kayākhali nathumna chipemmilaga, nathumli ithumna reception masākathei chiwui vangla nathumna pheomihaire da ithum shitsange. Kala khanaowa sāda ina hithāda hāngngaiye. Saikorana semkase kajiwui chānpao chi khuiphunglaga ithumwui church lila ungyaosang khavai sāse, ithumwui conference chieina matangla rārāda khalei conference chila mapung phāmeida, ringphāmeida ithum mayonluishitse, NTNBA Women Society malingmeiranu, ningshilāk haire. Naowa conference wui khokharum hili ithum tātā kahaiya hunakha secretary recording wui report nganāngarumsa, shilāk eina hithāda chitheimige. The third Conference of Baptist Women Fellowship on 22 to 25th September 2023. Tuikhuina Semkasa, Nakhuina KKL number 128. Host na Mariam Khullen Baptist Church, NTNBA. Aja NTNBA wui BWF conference li 40 churches wui BWS na sharuk rākhuimida leiya. Hili pastor kala deacon kachungkhana kachichāwui ava ngarābingli kachuirāmida conference li lumlāk eina rāngarumda lei. Ajawui rāzangda khalei delegates total registration wui record athishurda 1154, 1154 hina total sālaga hithāda chitheida lei. Kha hili makazang kachibing chiya hili conference wui committee, central workers, kala program officials, medical team, media, kala psalmist chiya masotkhon, langmeida local church wui member saikora hi ngarum akha ithum 1600 hina conference ngarumda khalei sāna. Aja conference li speaker phangāna apong athei ngateida topic ngateidawui lungli ithumli mihaira. Kala chiwui lungli ithum conference wui khokharum activities akha ngasāda competition kathum khuikāya. Chibing chiya choreography, handicraft, singing competition. Saikorana ningsanglāk eina khuikāmida, ringphālāk eina kupsanghaira. Ajawui conference li ithum offering khanishi leiya. Rilāk eina PWF wui vang khuiya, kala chili samkaphanga total amount na 38,107 hi samphanga. Kakhane ithum offering khangashai hili local church wui vang ngashaiya. Kala chili samkaphang hina 34280, 280 hi samkaphangna. Naolāk eina hithāda kupsangngaiya, aja program officials, chibing chi comperes, recording secretary, kala program coordinator, saikora hina, nathum yaruibingna ithumli kathāna sāda kapangkasang lungli, conference li nathumna chipem sāmida, kala nathumna ngarum sāmida katom khami manga eina conference hi sokhami, kala conference hi mapung kaphā ngasāi kaji hi shitsanga hina ngasāmrao. Taida khaleibing hi sokhami samphanglākra. Akshi ithum daily blessing khuiluishitsa. Katonga akshi nganingkasei laga right turn khuisa. Katonga right turn, yāvak ngareiserlu, laga yartui chi parhaolu. Nawui ngalem kapam pāli laga 10 second wui vang message mathālāk eina sāmilu. 10 second wui vang. Cho, mihaira. Ara left turn khuisa. Cho, message sāhaolu. Ya, kahāng khangana. Cho, ningshi pamsangmiserhaolu. Mangāli program sharuk khuimi kahai nathum saikorali ningshiluishitdalei. Ithumla ningkashi teokha mingaidalei, ithum zingyatwui vang ningshiya, zingyatwui vang seihā sāmida khalei, ava ngarābing marāla lei, shimli leida khaleibing, nathumwui seihā sākhami manga eina, ithumwui zingyatla mathāsek eina ithum rāda khaleibing, mathālāk eina mayonkhuihaira, chieina nathumlila ningshimidalei, chieina ithum program ungshung khangasaka Varivara chili, matailāk eina ithumwui sokhami chi, kala ningkashi chi Varivarali midalei. Arui, ithumwui program katung kakā kachungkha leilala, ithum hāngshok hāngzang sālaga, pāng makāngarokla, malung vātlala maningri maina yangngaroklaga, program kupsanghaira, ningshiya Varivarali. Kala NTNBA wui, PWF wui azingli ot sāmida khaleibing, kala PWF wui committees bing, kala awui azingli ot sāmida khalei finance ranu, kala planning committee ranu, nathumli ningshiya, ithum delegates bingli, NTNBA women bing hili, nathumna hiyākha chotchānglaga, sinā lupā lan phākhuilaga, program speaker bing, kala functionaries bing ranu, kala khangatei khangatei program hili kachunglāk eina mayonkhuishap khavai nathumna, nathumwui kashap khuishoklaga, mathālāk eina sāhaira da khuiya, ningshinaiya. Nathumna sāmi kahai hi ithum kachungkha, ava ngarābing kachungkhala tamkakhui samphanghaira, chieina nathumwui best khuishoklaga sālāk haira da khuiya. Chieina nathumli ningshinaiya, nathumli Varena sokhami chi tāshungranu da hāngngaidalei, delegates wui mathun eina chithāda hāngngaidalei. Chieina local church binglila, local church lila ningshihaira, local church wui azingli leida khalei PWS, chieina youths bing nathumlila ningshilāk haira, ningkashi hi, ishi comperes wui shong kala rāzangda khalei VIPs bing chihaora. Chibingwui shong eina ningshimingaidalei, ithumwui kapi kapam mathālāk eina ngaranmi, ithumwui kashai kashak mathālāk eina ngaranmi, kala ithumli hospitality leilāk eina ngahānung ngahānvā sālaga adjust sāpailāk eina sākhami chiwui vang local hili leida khalei department katongali ningkashi chi mingailidalei. Chieina delegates binglila ningshi, delegates bing ithumwui program atam henhailala nathumna khānglaga pamkhami kala nathumna time punctual sālāk eina meeting mahaophokranglaga rākākhami kala nathumwui cooperate sāda khalei katonga chi yangvālaga nathumli ningshinai. Atamla kasāng sāngkhuiya, kathālala nathumna khānglaga meeting kakup eina tangda pamkhami chi theilaga kachangkhat nathumli ningshiya. Kala ithum TT Bashilila ningshidalei, ashiwui through eina ithumwui ayarli kachungkhana online li yangdalei. Kala online li yanglaga ngasotnaobing, tamzatda khaleibing, kala ot sāzatda khaleibing, nathumna comment sāungda khalei, nathumwui feedback chiwui vangla ningshida lei. Chieina view sāmida khalei katongkhalila, Varewui sokhami tāshungranu kaji hi ishiwui shong eina thāda hāngngaida lei. Ara, ithumwui program hi kupsang haora. Matuikhavai phālala maleithura. Katonga chothaira. Khamatuibingla chothaira ara. Chieina ithumwui hi kupsangkhavai sāhaosa. Kupkasang hi ithum theme song sāpapamra, kala kupkasangwui seihā chi Mrs. T. Rinsemla, Chairperson, Langdang Phungthar PWS ana sāmira. Kala chiwui thili ithumwui valedictory chief guest leida lei, flag tuihoist hi kayāngli sāra. Chieina flag tuihoist pava kayāngli sāhaora, kala ithumwui kupkasangwui laa kala seihā pala chili ngarumhaosa. Chieina arui hiva ithum ishiwui valedictory chief guest li speech wui vang ithum kayāngli mashok nganingluila, hili atam chi mihaosa. Chiwui thili ana speech mikhareoda kupkahaiwui thili ithum kayāng shoklaga ithumwui flag chi tuihoist sāsa. Arui ana atam makhuiranglaga ina information machitat kapai information chi miluishitke. Baptist Women Society Chairperson kachivana office li kachichāshiwui yar haimiserda lei, office li mamalailākla Arui Baptist Women Society kachikathāna diary makhuirangla leiakhava office li haimida lei. Chieina mashoila rākhuimi khavai executive wui shong eina, BWF executive wui shong eina saklāk eina ngahotda lei. Ithum chi khuimi khavai sālāksa. Mamalaila Baptist Women Society Chairperson katongkhana mamalaila rākhuimi khavai chi saklāk eina ishi BWF wui shong eina ngahotrāda lei, chi ithumna khuimi khavai sālāksa. Chieina ngathorwui lunch hi local shongwui eina ithumli horāluishitda lei, ithumli zākhuilaga unglāklu da hāngda lei. Chieina ngathor ithum phazāli ngarumki kajibing hi latluishitda hāngmiluishitda lei. Conference committee, central workers, program officials, donors, pastor, associate pastor, kala preiva ngarābing, chieina deacons, thānrāmibing kala church kathānabing, invitees bing, kala unit wui eina BWS, BYS chairman, secretaries bing hi ngathor phazāt ngarum khavai saklāk eina ngahotrāda lei. Ara ithumna valedictory chief guest li atam mida lei. Atam shungshunglaga matuira da reisāna, kha atam rei. Ringphāmeikap kaji akha phongshok haowa. I zingkum thumrā rāngal NTNB wui hili pheimanai sing. Class theilaga reikasang kaho chi hi rāta da theikhuiya. Chieina kathākhala jiakha, helshit kakhui, laa khangahān, rānang rāmathāmei, dress na dress hormei. Nathum khareli, achacha shi church li leilaga choir sāser sāda leira rang. Temayang aitra. Chiwuivang hiyākha pick up sāda rākathem da yang. Ringphā mataina, ringphā mataina, ishi church li shangangka, ishi church choir lila, kashamda ka women basi li, choir shit khuingasakngai haoda phaningda leiwo. Ringphālāk hili, leikasang kaho chi hili kaho da jo ishi ngarā chang. Ina, leishimeikap kaji. Kala Varivarāwui mangā eina yāshingailāk kaji. Ya, ishi NTNBA wui field secretary, staff, councillor bing, NTNBA wui pastor bing, NTNBA wui women youth office bearer staff bing, nathumwui mangā eina i Varivarāli ningshira maramana. Chiraili ishi conference wui committee bing rālaga ili rāhānga. Anina NTNBA wui ot kasā lei chieina nili ishi conference li program akha kasangke da rāhānga. Ina chimthālu ili hāvangla. Nathum history record mathāda manālu. Theisakra kho, khora mistake sāsālāka. Eina naoda nathumlila matuipaishina, ilila rā, ya, khararnao anghan jilaga va, rāhāngke Egypt marāda, mashat kaji chi masāngaimanei da hānge. Kha athumna, ai, ithumna theihaira jida, ei da thāda ira pamkahainei. After Turaili ra, areili passport akha, kala long size film akha da, amara pora, iwui biodata ra pora da, ei da mihaira. Ringphālāke, kha, iwui, hika hila, program hilila, yashila, president da sanghaire, kaji, mi khangachā ko ishingra, mistake sākahai chi Sovinal linei. Mi khangachā ko khangui ko hi, athumang maningmako. Chieina chili kateonakha mistake sāya kaji chi find out kasāmana va. Kha ya chiwui vang wuk makhanangdei. Kha ina 1973 wui Chalo Baptist Church li assembly pamlaga ili assembly secretary kapangkā kahainei. Chi mi sārawui period linei. After 79 li, khikha shokhaowa, mi sāra shokhaowa. Eina John Shimyai, Hungpung pavana, shika in charge khuisai. Ithumwui atamli nathum mara kathā zatzatli khala i matheithukida nathumli khikhala mahānglākmara ko. Kha ithumwui atamli councillor bingwui president na ngavā, la ishi women wuila executive bingla president na ngavā, assembly wui president ngatei, secretary ngatei da ngavālaga zatsā ko ithumwui portfolio chi sāda rā ko. Eina atam tharan chi John Shimyai, Hungpung pava Pumlei Baptist Church wui pava china president, ishi executive president sāsai da ana mi sāra shokahaina ali horsangmihaowa. Ara ithum chikum chi 1980 kum chi thāda kachot kachāng, kachap rachap khangai, assembly la pam kayākha shi khala mathei, women promoter chithākha promoter eina zathaoda, women promoter masamphangda kachot hāngkhavai maleithum. John Shimyai ni ashom kathao shi khala kathao, ta John Shimyai kathao shi ithum fasting la khuiakha, karam haira kahaina Miss Grace samphanghaodei. Chieina 81 li ali in charge mihaodei. Ai Miss Grace wui rara, 1983 ra, chi kasā thaida. Da i chiwui atam chili ara, John Shimyai li khangaso eina thuilaga, ishi assembly president chi kasāna, kala Hungpung kachiphung church wui eina Ngamphina secretary sāi. I assembly wui president tambayada da kapang tharanli, Phungyo church wui eina Miss Trawon Rariangna assembly wui president sā chi jida. Hiva shokhaida chieina tangkhai, ara. Chieina nathumli ina phap tangwui haiwai de kaji chi zakshi tui maningla. Kha mi hi, ithum office li pamlaga i zingkum hangmati government wui rao sāda kapamna. Type sāra ithumna theitheilaga ra. Shaokhangwui vai ko, ara nathumwui thot hi computer mang haokida pangda mashoimana kha thāra mikumo hi. Theitheilaga khangwui vai ya, da chiwui vang mashungkhui pai shonna mi ringlaga va khikha mathārāmana. Chieina, ina iwui shongza hi akhamang hānghao. 1974 to 1983, 10 years hili i government wui rao sāda leisārara. Ya, i meeting hi interest rākawo. Iramwui surrounding area li councillor sitting pamra jiakha, i office sangailaga ngazin ngathor, ngazin zathaodei. Iwui apā kha hokhuilaga, laga sitting chi zangra. Ba kupai kha ngathor thākha ngathor ngaora, laga office attend na sāo. Association kathāli 3 days casual leave apply sākathuihao. 96 li Imphal li, Nagaland li Imphal li, CPCNI meeting sāi. Mi sārana thānai ithumli. Chiwui women delegate eina khavāna yang. 10 days on leave apply sāphungkathui kahaina. Kakhane atamli Imphal li hiwui, Jessami Ngaremthongwui Imphal chili sāi, chi same chithāda 10 days apply sākha ningnung khunvao. I vāngaishun, meeting zatngaishun ishi ngarā. Kha mamalai kapai akhava, 1982 March li. Longpili ishi councillor kapam ko. Atam tharan chili iwui ngasotnao akha ara PWD office li kāi. Ya itao akham ashama ini office shokai kazat chang mai zatsa joda ini zat ithum pheimang eina zathaoro. Chieina ara iramwui somsai chithākha sipai pamkahai chithālaga Ara tāva rangazak kong chi tāshung chieina ngamihaoda. Eina ini chi Nungbiwui khanangshān matāra, Lunghala shokkahaina. Eina ara Lunghala shokkahaina, atam tharan chili, ojā Machihān Choitharpa china pastor sāsai. Eina ya, Preivana itao, inao khani lumashan, hili phāsāhaoro cho, laga ngathor makānhaoro da hānga. Kha inina, ya, iniva arui sitting pamkhui china kāthaora jida, aramwui mi khanina inili thānkahai. Da Varivarāwui ot kasāva, pingphālāka, khananglāka, kha chithārara kachot chiwui ringkaphā chi leisāpapam kho. Kakhanangwui ringkaphā chi leisāpapam kho. Ara i tui tarākha mahāngngaluingaika. Ara nathum shokrāda khalei ili hāngra. Nathum neglect masāpailākmara kho. Ana sāhaoranu machipailāklu. Sālu lungsānda yo. Varivarāwui phirān chi singlaga, ishi North churches kayākha leikhala zatlu. Nathum yāngpangshap leilaga rāngpanglāk eina ot sālu. I 79 years, nearly 80 years kākahaina. Ara ina khi sāhaora? Pheisāwui shong chila, yāngwui shong chila, ara ina khi sāhaora? Aja va ringphānaida ina aramli vāngai ji kho, mashangngaithura kashangla. Leishina kaji, field hili ina hithāda kazat hi, kasta Tasom, Koi, Hoishu, Chalou, Chingai, Kalhang, i bing chili phei makarsang. Kha khangateili women wui leadership training, Bible class, association, kachikathā chingtui paoik thāli, vākhanishi kajila zangda. Chi sāmilila, Grace inina, ithumwui leishiva angamla, Hundung Pumrei, women promoter chi, ali secretary chi, ali kapangsanglaga, chi sāmili, a kapangsangmihai pongka, Grace la ila chithang eina, ngasāmkahaina chi. Da, zatngaishun, association la, meeting la vāngaishun, chieina nathum chang, machāngnalākmara cho, ishi ngarā, ithum ngarā, ili hāngra, kachangkhat, iwui kahāng hi nathum akhama iran kakashung chieina, phaningkhuira, leishina kaji Varivarāwui ot kasā, Varewui luiyamli kazat hi leikashi hāngkhavai maleimana. Chieina mathālāk eina sāvālu cho da, ishi NTNBA Women Society hi, mik kachāng sāda, holo. Kala pong hi phaorao yakha mayāsanglaga, okthuilu kaji ina khanao tui sāda chi hāngngai. President, President, President karāranai. Mathāda kharei chi short kamingaiyara kho. Ishi, chi, haya khanganuina ot masāngai kaji shija. Ot, ya te. Khongjai rāngdalala, mayang rāngdalala, ngonai, masinunglāklo. Ithum Miss Rose ngahak thikahaiwui eina, chila shipai rāngdal, 74 li. Ishi North shanao mangazan mako. Tākhaira, achon shomli ithumwui vang 15,000 hi chigatmihaida lei. Varivarana sokhami ngasāranu, awui mirinli okpui ngasāranu kaji hi sā. Eina ngasoda ithum saikorana panglāk eina pāng kaphemihaosa. Ara ina Jishu ming singda seihā sāda kapoi, Avā Varivara rumshanda kukhuimilu da kapona. Amen. Mo, chieina chi phang. Avāva, Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda ina phiran hi ngkhunta mihaoga. Khi sāmaleishisa chipaira. Nganaomihaira awo ayili, kashi kasā khanglāmihaira. Aruira ithumli maholhaira. Halkapum thāda pummichingra. Ishi Women wui phiran hi zingkumva atam ungshung tharanli tāsā eina shunkakhavai, khaningkakhavai, arui ina president pāngli handover sāhaoga. Ningshire, ithumwui third conference hi hina kupsangkahaina, ara ithumna leishilāk eina ithumwui theme song chi verse 1, 2 sāngarumlaga chiwui kupkasangwui seihā chi ishi Langtangwui chairperson na sāmiranu. Vaomihaolu. Vaomihaolu. Awui vang katinglu. Ngakarthuida khamashung ot sālu. Nawui yang leilakha, preinaobing kaho atam, awon khawon hitharan, kaphungwui thaomei thāda khuimareida horvālu. Jishuwui vang horlu. Preinaobing Jishuli yangchingda, Pheikar riprip zatlu. Khamathāwui ot kasā ana thei. Ngachang mazatalu. Ithumwui ot sākhangayi. Vare ngayarmi haira. Kashāng kathemna maning. Kha ningkasangana hānga. Ithumna yuilākra. Seihā sāsa. NTNBA phāshok khami kasā Akhava Varivara nali ningshi kachangkhat haira. Varivara ithumna Varivara NTNBA Women wui Conference 30 mayon khavai da khamachuk atam chitharan, okathui siphan zingrotnala ithumli tangmangting eina wukkhanang kachungkha rāshung ngasaka. Kha Varivara ngazanlāk sāsālala Varivara avungarābingwui seihā kasāna ngahānkāmida, Varivara achon thang 22 eina haophoklaga aja khanaowa zimiksho Varivara nana ithumli okathui zingranla Varivara nana mathāsek eina milaga ithumli hithāda ithumwui program aya ayava Varivara ithumli Proho hapkakhanao maleilākla ithumli chingri eina Varivara singkā khangasakwui vang kachangkhat Varivara nali ningshilāk haira ko kaji hi hāngngaiya. Chili ngasoda aja Varivara Proho matuimibingna Varivara Proho ithumli khalingawui tui khamathā athā kachungkha yaotāmi haira ko. Varivara manglāwui khanā kakā avungarā Proho kayākha zangkhare. Proho manglā khanā kakābinga Varivara nganākhuiser haira da shitsanga. Proho nana lumashanmida hili yaotā kahaiya nawui khalinga tui chi Varivara Mariam kha hili shimānhailaga tāzanghailaga khaunga Women Society khipākha mazanglāk kalunu kaji hi Varivara seihā sāda leiya. Ithumna shākakhui theikakhui chieina Varivara kachichāwui ramli ungda kala kachichāwui church li Varivara Proho ungsemkāda khamathā church kala khamathā shimkhur Varivara semkakhuiya Varivara ngasālāklanu kaji hi Varivara seihā sāda lei ko. Kala Varivara ithumna church li khaunglaga khamathā chi semkakā chieina athei kachungkha matheida Varivara mibingna mazap yanglaga Varivara shaikakhui samphanglanu. Kala Varivara Women Society wui eina Varivara ithum Proho khamathā leikashi khokkha kasā chingri kahai chi konglu thāda longkashoka church avāva ngasālanu kaji hi hāngngaiya. Varivara ningshihaira ko ithumwui program saikora Varivara nana tachomda ramina kupngasak haira. Varivara hiwui lungli Varivara hili chotchāngda sāmi kahaiya, shiluk khuimida khaleiya kathānabing kala kha hiwui church wui kathāna saikoralila Varivara ithum khikha eina leiman malunrar sālala Varivara nawui makhavāta sokhami chi tāshungmida kha hila Varivara nawui mangāli hithāda chotchāngda nali Varivara otram ngathā kahai lungmi kahaina sokhami mataikhameiya sokhami samphangda leiya khameiya kala mizā katheiya Varivara church ngasāngasakmilāklu da chiwui vang seihā sāda leiya. Kala hiwui lungli thānda khaleiya ishiwui Miss nala Varivara NTNBA, WF wui alungli thānda khalei alunglila Varivara awui tunglila thangkhamei awor nana mataisangmilu, pangshap rāmilu da chiwui vangla seihā sāda leiya. Kala Varivara aja matuimida khaleiya Miss nala awui phasāli khanangda chotda khalei saikora chila Varivara nana aja nawui vang eina Varivara khananglala chotlala apam hili chanlalaga Varivara nawui kharinga tui rāyao katā hi eina awui kazāt leida khalei saikora chila Varivara kharai khavān samphanghaida khanao atamli Varivara phākhameiya atam chi nana miluishitlu kaji hi seihā sāda leiya. Ningshishihaira Varivara, arui ithumli apam hi eina chihomilu kachichāwui pet ungsamkhuilaga akhama zimiksho ithum saikorana apam hiwui eina Varivara zatphoklaga kachichāwui shim ungshunglang kahai eina tangda Varivara nawui Manglā Kathar china mi kachivali ngasomilu kaji hi seihā sāda leiya. Varivara kala hikathā fourth conference masamphanglang kahai eina tangda North li leida khalei avungarā saikorawui phasā manglā saikora nana shirinmida fourth conference li ithum hithāda mathān thuthup eina latluishitda samphangluishitke kaji hi Varivara nawui mangāli seihā kasāna atam kachida nawui ming china tekhamatei khuiung sāranu. Amen. Amen.